Хүннүң мендизи-биле! Бистиң бо хүн студиявыста аалчывыс Тываның улустуң чогаалчызы Черлиг-оол Чашкынмаевич Куулар аалдап келген-дир. Бо хүн бис болза тыва литератураның дугайында база Черлиг-оол Чашкынмаевичиниң бодунуң ажыл-чорудулгазы, чогаалчы ажыл-ижиниң дугайында чугаалажыр-дыр бис. Төрээн чериңерниң дугайында, ада-иеңер дугайында чугаалап берип көрүңерем. Чалааныңар дээш четтирдим, Тыва үндезин культураның аныяк кадрлары. Куулар Черлиг-оол Чашкынмай оглу деп кижи мен, төлүм. Мен болза улуг чылдыг кижи-дир мен, ол болза 1940 чылдың мында ханам. Ону болза мени азыраан кырган-авам чугаалап берген. А херечилелди болза ханам 45 чылда кылып турган болганда, ол улуг чыл деп чүвени айтпаанда болза, бүгү назыда ам ол чурттап келген үре-түңнелим ам 80 харлыг кирипкен кижи-дир мен. Мээң чоогум төрээн авам ол Дарина деп кижи-дир, 25 харлыында дөрт ажы-төлдүг тургаш, мени божаан сөөлүнде ол аныяк назында чок апарган. Мени божуурда, ол улуг чылында, Хорумда, амгы Хорумда суурнуң элээн үстүнге Кара-Шанчыг адаанга чыткан. Ол үеде болза ам элээн орай күс дээр, хоюг чем бадып эгелээн үе-дир ол ам. Октябрьның төнчүзү, барык ноябрь эгези ындыг. Бир хондур эди аарааш, элээн черле бо дүъшке четкеш, ам орайтай бээрге, дең бол аалывыска мээң кырган-ачамның дең бол өңнүү кижи Черлигеш деп кижи келген. Ол кижи ам уруңарның эъди аарып, арай божууру болза бергедеп турар-дыр. Чадаана эмчизинде баар болзуңарза эки боор дээрге, тергеленип алгаш, Кожа-Дагдан аалдан терге ачылап алгаш, тергеленип алгаш, Чадаанаже бар чыдырда, ам чем артын эскеш, ында Улуг-Хем хову деп хову бар, Улуг-Хем арты деп арт бар, Улуг-Хем Чадаанада холунда Чадаана хоорай көстүп кээр, ол-даа кирип бар чыда. Ам-даа көөр болза, ол ында Белдир деп, ол Сүт-Хөлде баар орук, Хүндүргейде баар орук, Белдиринде ында элээн ырактыг, ол артан ажып кирип кээрге, ийи теве мөген ышкаш ол тей бар. Ол тейниң баарынга черге божаан. Ам орай күзүн ам шыдашпас апардым, ачай, деп чугаалаарга, мээң кырган-ачамны ол черле улус божудар кижи чораан. Тудугжу кижи чораан деңер. Тудугжу кижи чораан. Чаа, уруун божудуп алган, ам чагы-чугу ол терге кырынга кедээш ындыг чүве дөжекчүлеп алгаштың, Тевеккежеге деп кижи-биле чораан, дузалажып чораан кижи, ол ийи кижи мындыг чагыны болза, дуй ол тергениң бир чартыынга ынчаар-ла бичии чадырлай тургузуп алгаштың, аңаа божудуп алган. Ам удаазын бар эвес, аът хылын-даа, кудуруунуң хылын үзе тырткаштың, хинин баглап алгаш. Ол ынчап турда, бичии одагланып алганнар, Бүкүү деп кижи келген. Ол Бүкүү болза ам ол Чыргакы чурттуг кижи. Ол Бүкүү болза мээң ынчалдыр ол төрүттүнгеним дугайында чугаалап берген кижи. Ол ам чугаалап бергенден бээр ам 8-9 чыл чедип тур, ол Маадыр суурунга 86 хире харлааш, элээн уруг назылааш, чок болган. Монгуш Бүкүү. Оон ам канчаар боор, дыка орайтай берген, ам үнелей берди. Эмчиге баар дээрге, ам ол орус эмчилеривис бар-даа чок, кандаа чүве дээрге, дедир ашкаштың, Сүт-Хөлдүң ол дужунда ол Өлеңни өдек деп анда кыштаг бар. Ол Сүт-Хөлдүң ам олуна аът чарыштыр ындыг ховузу бар. Ол ховуну бээрден ол Башкы-Таңды-даа ажып кээрге, ында ол Өлеңниг сыгын деп черде ол ындыг кыштаг бар, шаг төөгүден. Аңаа келгеннер, Орта хондуруп алгаштың, ооң соонда эртенинде аалдап барган. Мындыг төөгүлүг чүве-дир мен, ынчангаштың ам мээң сөөлүмде бир оол болчааштың, төрээн авам чок боорга, кырган-авам азырап алган. Кырган-авам болза Куулар Маңмаас Сандановна деп кижи. Ол болза мени чажымдан тура өстүрген, Черлиг-оол деп адап алган. Черге божаан оглум, а ол ужурунда болза мээң ачам болза ам бо обком секретарьлап чораан Ооржак Дандар-оол Көөкүнаевичиниң эң улуг акызы Ооржак Дамый-Очур Көөкүнай оглу деп кижи. А мээң документим шупту ол азыраан улузумнуң аайында барган болгаш, Куулар фамилиялыг мен бир мен ол. Мургай 9 харлыг тургаш, 49 чылда Хорум-Дөгнүң бир класска өөренип эгелээн мен. Моңгуш Оскур-оол Амашкынович деп башкы, ужурунда мээң даайым болур башкы, бир класска школага хүлээп алган башкым ол. Ол башкым болза, амгы дем чаа дыңнаарымга, бо Москвага Шойгу сайыттың чалааны-биле Москвада чурттап турар болган, ол тыва улустуң Шагаа байырлалынга чораан Айыыжының ажы-төлү Михаил Айыыжы, ооң дуңмалары мындыг боор. Ол улусту чоп чугаалай бердим дээрге, ол Айыыжының өөнүң ышты ол Оскур-оол башкының кады төрээн угбазының, Борбактың, дем ол уруу-дур ол. Чаарга ол Борбактың өөнүң ышты болду, Сайын деп кижи эстевис. Ам бо үш кысты, бир оолду, ам ол кайгамчык салым-чаяанныг улустар. Ийе, оон ыраажылдарывыс-ла. Ол Айыыжының, Михаилдиң, а Михаил дээрге ам «Саян» ансамблинге шагдан тура ырлап чораан, ынчан ол институтка өөренип турумда, Адымда бир дингүрей берген. Адымда бирниң база аялгазын Кенденбил, Ростав Добрович Кенденбил бижээн. Аңаа мен солист деп ырлап чораан, ол Михаил. Ам бо улустарны кайгамчык черле салым-чаяанныг, чечен, Оскур-оол башкының адазы болза Амашкын деп кижи, Амашкын дээрге мээң Хемчикке сураглыг дем ол чечен. Степан Иванович Сарыг-оол чогаалчы болза, 70 чылдар эгезинде аңаа таварышкаштың: «Силер казактарның Жамбул Дизенбаев ышкаш улусчу чечен, улусчу чогаалчы, улуг тоолчу, шүлүкчү кижи-дир силер» деп, ынчаар үнелээн Степан Иванович ол Амашкынны. Оскур-оол башкының дем ол «Бай ыяш» деп номун база дем ол үндүрүп берген мен, ооң соонда ол бо Кызылга дем ол көдээ 3 чыл башкылааш, 69 чылдың төнчүзүнде Аянгатыда башкылап тургаш, көжүп келгеш, ол даайымның бажыңынга чурттай берген мен, өөнүң иштиниң алган бажыңынга, Гагарина 6, 15 дугаар квартирага. Ынчаарга мээң маадырым, караа көрбес Солаан Базыр-оол Кыргыс-оглун болза, ол бажыңга чеже-даа чалап, колдуунда-ла дем ол 1963 чылдар үезинде өөренип турумда, бистиң чурттап турган бажыңывыс ынчан болза дем ол ам бо уран чүүл колледжизиниң дужунда дем үнү чок улустуң школазы болуп турар, аңаа турган. Ол аңаа общагавыс турган, ооң дужунга ол аңгы ол уран чүүл училищезинге болза институт аңаа турган. Башкы институт. Бир-ле катап күскээр ноябрь айда мен ам шүлүк бижиирин школага-ла бижип эгелээн мен. Ол дээрге 1958 чылдан барык ам 18 харда кирип тургаш бижип эгелээн мен. «Сылдысчыгаш» солунга парлап турган. А мээң болза дем холумда кады эгелээн ол билдингир чогаалчыларым Монгуш Доржу, Владимир Серен-оол, оон бичии-ле соңгусту база бистиң ол үеге хамааржыр Александр Александрович Даржай дээштиң мындыг элээн каш кижилер бис. Алдан чылдыглар деп бо орус чогаалчылардан-даа ам Роберт Рождественский, Евдушенко дээн ышкаш ол үеде кончуг делгереп турган чогаалчылар биске, Расул Гамзатов хамчыдан улуг-даа болза, биске салдарлыг турган. Мээң чогаалчы салым-чолум дээрге база чүгле шүлүктен эгелевээн элдеп кижи мен. 10 классты дооскаш, колдуунда 2 чыл кижизидикчи башкы болуп, интернатка воспитатель деп, ол школага, ханам школаның дем ол ном саңын эргелекчилеп, 59 чыл 10 классты дооскаш, ажылдап турган мен. Ам колдуунда-ла Солаан Базыр-оол ол маадырымны болза, 57 чылда школага, школачыларның часкы дыштанылгазында кожууннуң дем ол өөреникчилериниң уран чүүл көрүлдезинге ол чүгээр дем ол колдуунда ынчан танцылап турган мен. А шүлүк база чугаалаар. Бүгү республиканың дем ол школачылар фестивалынга чазын, март айның төнчүзүнде келгеш, бир дугаар көрген мен. Ынчан ам филармония турар бажыңга Тываның хөгжүм театры аңаа турган, ол театрга ол эртип турган, ол ам караа көрбес-даа болза, ынчан ол үеде ам ол Чаа-Хөл школазын башкылап турган ол Солаан Базыр-оол ол черле караа көрбес ындыг композитор бар деп чүвени радиога-ла дыңнаар, кончуг сонуургаар турган бис. Ам ынчан бир дугаар көрген мен, ак шырайлыг, ындыг аныяк херээжен кижи чедип алган, үндүрүп келгештиң сценага, сандайны салып бээрге, аңаа олуруп алгаш, «Амурнуң чалыглары» дээштиң черле дем ол элээн сураглыг, билдингир ындыг ырларны кайгамчык дем ол баянга ойнаар кижи болган. Ол караа көрбес композитор. Оон ыңай ол ам ынчан дем ол бир Улуг-Хемден келген боор, ындыг Дажы-оол деп ыраажыны ырлаан, ол ыраажы база шылгараңгай, ол үеде кончуг онзагай ыраажы турган, Мерген Керел ышкаш. Ол караа көрбес кижи чажындан-на кандыг кончуг мынчыг чараш, кайгамчык ойнап өөренип алган чоор хөгжүмге деп орук-дуругаар магадап, кайгап, ооң овур-хевирин болза черле ол сагыш-сеткилимден ыравас мынчалдыр чана берген. Ол кижи-биле ужуражылга дээрге ам ооң сөөлүнде ханам бо тоожу бижиирде дыка үр болганда, тоожу бижиириниң мурнунда-ла бис ам дем ол үеде мээң ол адымда ырны хор ырлажып турар, «Саян» ансамбльдиң эң баштайгы база хорун, оларның ам ол «Саян» ансамбли болза ам черле ол Совет Эвилелиниң-даа бо чоокку республикаларга барган, Москвага ырлаан, олар Кубага, Японияга дээштиң барыын чүктүң чурттарынга, Чехословакия дээш бо чурттарга база чораан улустар боор. Ону ырлап, Баян-Каатка башкылап турумда, Ак-Довуракка «Саян» ансамбли келген дээрге, албан-биле дем ол суббота хүнүнде Ак-Довуракка келгештиң, Ак-Довурактың ынчан ол ордузу Шыырак орта Роберт Росников, ол ырны база дем ол хоорга тургускан. Бо институтка өөренип турумда. А мырай база кайгамчык, ооң ол Рысклав Токур-оолович бижиириниң мурнунда-ла 61, 62 чылда-ла бижип каан. Ооң соонда ханам ол 64 чылда бир-ле ол бистиң институтка оркестр башкылап өөредип турган. Силер сөзүңерни чедире берген силер база. Класстар башкыларынга. Ийе, бир эртен ол арай эртежик кээримге, классында пианино ойнап орар. Мен кире бээримге, «Сенде ындыг адым деп шүлүк бар деп дүүн дыңнаан кижи мен, ам ону эккелдиң бе?» деп, «Ийе, башкы» дээш көргүзеримге, ойнай каапкаш, «Тыппайн чораан чүвем бо-дур» дээш, дыка амырай берди. «Тыппайн чораан шүлүүм бо-дур, ритми дораан тааржы берди» дээш, ойнай каапкаш. Оон соң бир каш хонганда, Кичээл үезинде бистиң ам бо сөөлүнде ол профессор Сат-Шулуу Шыргал-оолович лекция үезинде-ле мени дем ол Козлова чогаалчы мында келген, аңаа барып ужуражыыл дээш, мени үндүре берген. Азовцев деп башкы база ол улуска кичээл эрттирип турда. Баарымга дем ол бир дугаарында-ла Светлана Владимировнаны көргеним ол. Тыва дем ол кара тоннуг, өөледе дем ол ак кылдыр чорудуп каан, бажын дем ол хөлчок узадыр өрээш ынаар эгин ажыр салып алган, тывазыг, бажы кара, улуг хоюг кара карактарлыг, чараш ындыг ам дем ол чогаалчывыс, Москва чурттуг кижи-дир. Мооң подстрочник деп, ол утка-сүрген очулгазын кылып берип көрем деп мындыг танышканывыс сөөлүнде. Ооң соонда сөс эдертир кылып каарымга, башкым ол Шулуу Шыргал-оолович келгештиң, бичии редакторлай каапты. Че, ол-дур ам, силер саад өөрениңер, кичээлиңер, мен эртен очулдуруп эккээр мен дээш чорупкан. Ол чүл дээрге ам Роберт Лесников хор тургузар дээш белеткенип эгелээн. Ынчан ол Саян-даа тургуспаанда, институтка ноябрь чыскаалын уткуштур кээп, хор тургускан. Оон кым, Тока безин кээп көрдү. Улуг хор, ол баштай дем ол элээн өөренип тургаштың, ынчаарга ам: «Хөглүг чаңымны ыры-шорум, хөөмейим сергетиве, кандыг кончуг амгы сергек, карбавар сен, кара даайым» дээштиң. А кожумаа болза, ам дем ол бо аът дээрге маңнап орар-дыр. А аъттың мурнунда ам бо ховулар, шынаалар, кожумаа шак мындыг болза эки-дир аан, силер ам кожумаан чедир чогаадып көрүңер деп. Оон шынап-ла дем ол ам ол Рустав Токур-оолович-биле эмгележип, ол кожумаан хоорга таарыштыр база дем ол сөзүн кылып кээримге, ооң соонда шынап-ла хоорга ырлаткан, мен ам кезек ырлап-даа турган мен, ынчалза-даа мен ол боттанган күзелдеп шиини база тургузуп турган, ынчан Майер деп режиссёр турган театрга, оон-даа дем ол ойнап турган мен. Ол ам ол уран чүүлге черле салымныг деп чүве кижиниң чажындан эгелээр. Бичиимде-ле мырыңай кады ыяштап чоруурувуста, ам ол тайгадан күзээге кирип, алаш кыдыынга кээр турган улус командировкадан кирип келгеш, мээң кырган-авам болза дем ол ус-кушка уязын көргүзер. Ону болза каайга баглап аар, ол болза ыдыктыг чаш кижиниң сүлдезин камгалаар деп, ус-кушка уязын-даа болза чаптаар. Оон ыңай ол ам кежээ бис тывызыктажыр бис, тоолдаар, тывызыктаар турган. Чижээлээрге, меңээ болза ылаңгыя дем ол бүгү назыда уттундурбас бир амытанның хилинчээн көргүскен мындыг ханы уткалыг дем ол тывызыктар, тоолдар болза мээң сагыжымга артып каар турган. Чижээлээрге, мындыг тывызык: «Ток-ток дээрге, толагайым аарыыр, доң куруг чоруур дээрге, кара баарым аарыыр». Ол ам элээн тывызыктар аразында шак бо тывызыкты салырга, дораан тыппайн боданып бээривиске, баажызы деп айтырар. Баажызы дээримге, арга-изимде, бойдуста деп. Дээр орта-ла ам кырган-авам-биле кады ыяштап чорааш, торганың ыяш чоктап орарын сактып кээр. Ток-ток дээрге торга ышкажыл. Ол толагайым дээрге ол бурунгу тыва сөстү бажым дээн. Чаңгыс-ла ол тывызыкта ол сөс артып. Ток-ток дээрге бажым аарыыр. Ам ол соктанмайн, ажылдавайн чоруурга, аштаарга баары аарыыр. Ол ындыг кээргенчиг, ону холунда тывызыкты эгелээрде болза, база дем ол тоолду болза дем ол эгелээр ышкаш, тускай эгелээр база чурумнуг болур ийин. Тывызыым дытта, тоолум дошта дээш эгелээр. Тывызым дытта дээрге ам дытка маңнаар дииң-дир, тоолум дошта дээрге ам балык. А балыкты болза чеже-даа катап өске-өске болза дээрбек карак дээр дижи көрген дээн ышкаш, өске дең бол хевирлери база хөй-ле болгай. Ол ашак бо ам улустуң ырлары бо-ла дең бол ол бурунгулардан дамчып келген шак мындыг дең бол аялгалар, сөстер, ылаңгыя ам ол девискээрге чурттап турган кижи херек кырында харын ам ол ачамның талазындан Алдан-Маадыр тура халыышкынга-даа киришкен кижилер бар. Ынчангаш ам ол чижээлээрге ол Алдан-Маадырларның болза, мен чазын хой кадарып чоруурумга, ол үеде дең бол суурлар бар эвес. А дең бол аалдан ырак эвес черге чок болган кижини дең бол аппарып, шыргап аппарып, дең бол акка салыр деп черде хөөмейн, ындыг ёзу турган. Акка салып каар, ооң соонда ол шаг болган дең бол колдуунда ол кижиниң сөөк-бажы адырлы берген суг чыдар. Ам ол кижи бажын черге көөрге дээрге хөлчок-ла оян. Ээги сөөгү чагжаяарган, ол дең бол бо карааның орнунда оңгак черлер сактырга дээрге ам мынча эрин бар эвес, эът бар эвес, дижи ол сөөк каттырып чыткан суг ышкаш, ынчаар көстүр аан. Бо мындыг овур-хевирлер ол төөгүлерни дең бол сагындырып кээр. Чижээлээрге ам шатка чыдар сөөгүвүс, шапшылгаа баар баштарывыс. Чанчын чарлыы кончуг дээнем, чаштан чарлыыр оон кончуг деп ол ам кыдаттың дең бол хоойлузун кончуг дээнем, оон артык чүве чаш ажы-төлүн каапкаштың оларга барып бажын кестирери кончуг дээн ышкаш. Шак мындыг бол тывызыктар, тоолдар, үлегер чугаалар болза, ындында-ла дең бол арай өскүс амыдыралдыг кижиге болза дээштиг. Ынчан улуг угбаларым, а мен болза колдуунда 5 хардан эгелей-ле дең бол анай-хураган дужуп бээр, анай-хураган дозар, кадарар мындыг. Ам ол ам 45, 46 суг болза, 6 харлыг кижи ам аал чогунга бызааны-даа одарынче хай дээр, анай-хураганын-даа болза дозуп эккээр, ам мындыг-ла болгай. Ынчангаш ам ол ажыл-биле холбашкан аас чогаалының ындыг хевирлери болза дең бол кожумактар-даа болза, ону хөлчок хөй билир. Хомусту-даа болза бичии черге дең бол хой кадарып чорааштың ойнай бээр. Чижээлээрге ол хоюн дозуп чорумда, хоюм дең бол чевеглерде барган. Ол ам ол шагның чевеглери дээрге ажык ышкаш дең бол изигде суг болза дең бол ам ол кижиниң ишти көртейип берген бо чолур болган ышкаш бо коргунчуг аа. Ийе, коргунчуг. Ынчаарга ам хоюм турда ырай берзин, моон эртип чоруй барзын адыр ам дээрде, ам хомус-биле чардыгы бар. Ам хой дуу элээн оон ырай бээрге оюп алгаштың чоруй баар. Оюп алгаш. Чок, ол баштай болза ам черле чогаалдың үнер дөзү улустуң аас чогаалында деп чүве ол-дур улустан. Ол ам мен ам колдуунда ол Аянгатыга башкы, дээди эртемниг башкы 3 чыл ажылдааш, ооң соонда бо дыл, литератураның эртем-шинчилел институдунга бичии эртем ажылдакчызы болуп ажылдай берген мен 1969 чылда. Ол ажыл дээрге мээң колдуунда сонуургалым-биле. Аянгатыга башкылап тургаштың дең бол кичээлден хостуг үелеримде Саая Амырык Ак-оол оглу деп тоолчу турган. Ооң тоолун болза бижиткеш, институтта чорудар турдум. 66 чылдан 69 чылга чедир. Ол Амырыктан «41 угаанныг тоол» деп тоол бижээн мен. «Кагай төлгечи» деп тоол бижээн мен. Ам бо-ла тоолдарда «Өскүс-оол» дээн ышкаш, бо-ла тоолдарда база-ла дең бол мээң колдуунда база арай мындыг өскүс салым-чолумну база көргүскен ышкаш боорга, ам улам дең бол бо чогаалга сонуургалы улам улгадып орар, өөреникчилер башкылап-даа тургаштың. Ынчан дең бол колдуу Ригадан үндүрген литоп маргыдап, оон турган мен, үнүн, дириг үнүн бижидип аар турган мен, Саая Амырыктың. Ол база улуг тоолчу кижи. Силер билир силер, школага өөренип тургаштың, Чанчы-Хөөнүң тоолдарын өөренген силер. Ол Чанчы-Хөөнүң акызы Шара-Хөө деп кижи турган. Чанчы-Хөө, Шара-Хөөде алышкылар эң катап чурттап турган улустар болган. А ол Амырык деп тоолчу болза олардан өөренген. А оларның өөреникчизи. Ол күзүн дең бол шуут мынча аалдап кээр турган-дыр. Хап-сагалы көгээржиктиг, эъдин дүлүп алган, тараазын чочаан соктап алган кээп, тииңчилер Чанчы-Хөө сугга келир. Ол келгештиң мындыг дилег кылыр: «Мен болза аңчы кижи мен, кырган-ачай, ам хан дээрде аңнап үнерим ол. Силерниң кыштап чиир эъдиңерни-даа мен харыылаайн, быдаа кылыр тарааңарны-даа болза мен харыылаайн. Мени эдерип көрүңер» деп дилеп аар турган. Аңчыларның одаанга ам Манчүрек бажынга баар, Көжээ деп чер бар. Манчүректиң сыннарын ажарга, оон ыңай ажарга Ак-Даштыг, оон ыңай-ла Доостуг, Самына. Самына дээрге барыын саяаннар-дыр. Оон бээр олар ам черле барган, бир ай хире аңнап, тииңнеп, ынчап чоруп бээрге, одага ол тиилекчилерниң холунда чемин белеткээр, эъдин хайындырып, быдаазын кылып бээр, шайын хайындырып бээр. Мындыг ам чамдыкта болза-даа ол игилдээр улустар, ол Шара-Хөө элээн хоостаар-даа турган, чамдык өске одагларда игилдээр-даа улустар турган, бызаанчылаар-даа улустар турган. Шак мындыг тоолчургу чугаа бар. Кончуг игилдээр, бызаанчылаар кижи одага чааскаан кээп игилдээш олуруптарга, ол оранның ээзи кээп дыңнаалап, отта таалап, хөлзеп дыңнап оргаштың: «Бо кайт, боларның уянныг игил-бызаанчызын дыңнаар» дээштиң, чамырык мыйыстыг бугамны алзыптым дээн соонда-ла ынаар будуктар шылырт дээр. Ол ам көөрге, кижи-даа чок. Ол ынчаар чугааланган ышкаш чүве дыңналыр кулаанга. Ол чүл дээрге, эртенде дем аңчылар: «Адыр ам, чүнү дүжедиңер?» – дээрге, дүүн ам ол игилдеп орунда мындыг чугаа ышкаш чугааланган ышкаш кижи оон туруп чоруткан ышкаш чүве деп чүве дээрге, ой, ичем ойнаан, ам ая-дузавысты кезип көрээлиңер ам дээш. Ол ам ол сыын улуг аңнарга суг болза дең бол ая салып каар. Бедиин ам сыынның бедии ол хире, хөрээ ол хире дээштиң, ая дээрге ам ол чаны тырткаштың, чаны болза тыртып турду, кончуг дең бол ынчаар-дыр, бот-даа боду часты бербес дуу ол, мында сеен деп чоор, ол-даа деп эртип чыткан аң дээптер, ол-даа кээп чазылгаштың, ол шуут мырыңай кончуг дең бол өөренген улустар ону өкпе-чүрээн-даа дээр кылдыр ынчаар-дыр аяны салып каар. Баарга дең бол бир мыйызы сыйнып калган чаңгыс чартыында ол адырлар арткан сыын аяда ужа берген чыдар. Ол чүвени кончуг көрбес силер, силер ам бо бурун шагдан бээр дең бол мен ам эрткен чылын бо психология солунунга, журналга мындыг чүүлдер бижип турдум. Чижээлээрге, эдинде психология бо Наталья Довбу болза бо профессор, ам болза Сибирь академиязының ында эртем ажылдакчызы, башкы университединге башкылап турган, ол болза чогаалда дең бол психология эртеми кончуг хөй боор чүве-дир. Ылаңгыя эдинде психология чоннуң болза шаг шаандан бээр угаан-медерелинде сиңип калган мындыг психология эртеми бар чүве-дир дээрге, мен мындыг чүүлдер бижип берип турган мен. Чижээлээрге, мен хой кадарып чорумда, кырым-биле кускун эдип эрткен болза, өршээ, Хайыракан, улуг аксыңны кыл, улуг кылырың бээр кыл, Хайыракан. Чоор ол моң бистиң кырывыс-биле эртип деп, хойларынче көрүп алгаш, мынча дээр. Ол чүл дээрге кускун, кускунну болза кудай кужу дээр. Ийе. Ол болза октам-дүптем башкыдан айтырып турар мен, кускун судуру деп судур бар дээр. Кудай кужу ам ужуп чоруп алгаш, бедиктерде, дагның артында-даа база чүвелер көрүп каапкан. Аңчыларга болза колдуунда ам силер бо баалыкта, тыттыг чарыкта баар болзуңарза эки-дир дээш, ооң угунда ужуп чоруй баар. А хой кадарып чораан кижиниң силер ам бо дүне Хоюңарны эки күзеттеп хонуңар. Дуу ол ат ажыр алаакта аалдың иштинде багай кижи бар-дыр. Бо дүне силерни оорлаар чадавас аът-хөлүн белеткеп, баглап алган турар чүве-дир дээн ышкаш уткалыг эрткен ол-дур деп номда бижип каан чүве дээр. Ол этнопсихология деп чүве болза мындыг чижектерни чижээлээрге, ам хаяда болза шаг шаанда албан хөй-ле болгай, бис ам хаяда көөрге, те чыруп каан турар. Ам бичиим догай кадарып тургаш ам, ону магадаар мен. Ам оон ам ол 10 класс дооскаш, ол 2 чыл башкылаанда болза, Шурулга училищезинге кирер деп база белеткенип турган мен. Бир кыштадыр ам мында ол бо эрткен чайын ол дем ол школачы, ол эжимниң дем ол Херлиг-оол деп кижи. Ол кижи-биле илееде мындыг кончуг сонуургалдыг белеткеп, ам ол ам орус чурукчуларның намдарын, ажылдарын өөренип, мынчап кыштаа. Васнецовтуң, Репинниң, шуптузун, кончуг орус классиктерниң өөренип, ам школага дем бол бо Ховалыг Маадыр-оол Бачытанович даглар үнүп чоруур. Анда дем бол ол «Херелдер» деп номунда болза бижээн, мээң ол школага база 8 класска тургаш, ындыг чурук конкурсунга киришкеш, шаңнал ап турганымны база ында номда бижээн кижи. Ында мен «Удуп калган хураган» деп чурук чураан мен. «Удуп чыдар хураган» деп. Аны Маадыр-оол Бачытанович ханагар ындан ол «Удуп чыдар уруг» деп мында бижип каан, чүвелеп каан. Ол ам ооң соонда ол Херлиг-оол болза хөлчок дем ол гитарага ойнаар кижи. Херлиг-оол болза улус сонуургап, мээң ол чуруумну кээп көөрге, мооң удуп чыдар эвес, дөгерип каан өлүг хураган-дыр деп, улустарым шупту, көрген улустар мени кыжырып, ойбаа. Ам боданып орарым, шынап-ла шын хондур удувас, ам дем ол конкурсунда хуусаа чедип келген. Ам эртен дужаавас болза хоржок, ам кичээл мурнунда дээштиң ам ол. Ам шынап-ла ол чугаа дээрге меңээ дыка уткалыг. А ол өлүп калган чүвениң шимчээшкини дээрге ам көңгүс ам шуут дем ол калбартыр-ла канчаар чыдарга дээң ол чүстер чок-а, шимчевес. Ол бажы-даа ам дем удуп калган чүвениң ындыг-ла болгай ам. Ам дем өлүг чүвени шынап-ла удуп чыдар кылдыр элээн диргизип, бичии өөрледип аар дээштиң дээрге, даңны азы удувайн дээрге, кээп караам шыдагаш, даң бажында удуй берген. Ооң соонда дем бистиң ол Беш-Хооп деп башкы турган интернатка. Анда чуруум мында чыдар. Бо өөрүң кичээлдеп шей бер, ам-даа удуп чыдар сен. «Удуп чыдар хураган» деп чүве чураан. Ону көрүп туруп, дыка каттырар. Ам ооң соонда ханам ол кижи шаңнал алган боорга дээрге база дем ол ындыг дем ол акварель будуктар альбом-биле шаңнаар. Ол чүвелерим дээрге ам оон бээр ам 60 ажыг чыл эрткен-дир, мен чогаал бижип парладып эгелээним бээр 62 чыл болган. Ол ам хөлчок сонуургалым-биле 2 чыл ажылдап каан хиремде Красноярскка дем ол чурук училищезинге бардым-даа. Суриков аттыг. Дужаар дээш. Ланза улуг чурукчу болду, ол башта чурукчу маңаа көргүскен мен. Мээң ол чуруум дээрге хөктүг ол «Алдан-Маадырлар» темазынга ындыг болуушкун бар дем ол, ол Чеңген деп ол кончуг педал, улус тартылар, ындыг бичии аныяк уруглардан ол дужаартадыр бээр дээн ышкаш. Ындыг кижини дем ол Чыртай-оол деп кижи черге манап чыткаш, таваржы бергезин, ол кижиниң черле хоранныг кончуг боор, хамык улустарны дем ол ынаар бажын кестире кылдыр база садып чорудупкан. Ындыг боорга, соонда өжээн неге дээш, ээн тайгага таварышкаш, дем ол аъдындан ойтур туттуп алгаштың, дем ол, ол мөге Чыртай-оол деп кижи кырынга олурупкаш, хойгулаштыр өзээр деп турган чүве. Коргунчуг. Ол чүвени кээп чураан мен аан. Кырында ол улуг кижи олурупкаштың, ол иштин чарай, мындыг дем ол ханы чаштай берген, тонунда суг дээр, өңнүг чурук чуруп алган мен. Ол Анзы дээрге дем ол, Сергей Анзы дээрге көргеш, ол чок каттырып каптыр. Ам мында ам, ийе, хан тема бар, ам ону күүсеткен Уран мергежил чок кижи көңгүс. Сен ынаар Красноярскиге барба, мен ам маңаа студия ажыдып аар мен, оода кижи чел деп, ам бир кышты өттүр, бир чылды өттүр өөредиптер болза, ам шыдаар сен дээр. Чок, ам канчаарга дамчылып баргаш, бодум көөр мен дээш, маргыжы ынчан самолёт ужуп тура чоруй баан. Эге хүнде ам анаа дем ол рисунок дээр, анаа ындыг сакын тургузуп бээр, баалынныг. Ооң чанынга яблок салып каар ону. Ам чогум теориязын база элээн өөренген, чырык дээп турар. Бир чартык хөлегези, хемчээли, ыраагы, чоогу. Ам дыка-ла кызып оргай, ам анда дужаап келген улустар дээр колдуунда дең ол канчап детский музыкальный школа бар-дыр. Художественный школа бар. Дооскан улустар боор, дуу Абакан, Красноярск, дуу соңгу черлерден келген өөреникчилерден конкурста чүде болур. Рисунокка ийи. Живопись, өңнүг чурукка ийи. Чаңгыс төөгүге дөрт. Ам сочинение, ам бижээн херээң чок-тур, чана бер дээрде база кээп, хөлчок дең бол настырный дээр, кончуг дең бол маргыш мындыг идирбейн. База бешке бижип аар. Сен ынчаарга бо литература, бо Красноярскының ындыл факультединде чугаа барбазын эки-дир деп башкылар ынча дээрге. Чок, ам чана бергеш, бисте бар-ла болгай дээш. Ам хей-ле түреп-түреп, чүү-даа болза, ханы орукка кээптен ол акша маттыр болгаш, ынчан акша дыка ховар берге. Чанып келген, бо институтка кирип ал. Ол төөгү ол-дур ам. Ол болза ам силер ам бо шак бо болза, мен ам бо мындыг калбак чогаалдардан ийи, колдуунда ийи ном үндүрген, кыскалыы-даа билегейинде-ле үш ном үндүрген, үш ном үндүрген. Чорааны билир силер, мен чугаалаан-даа херээ чок. Ам бо Каа-Хемниң культура бажыңын Солаан Базыр-оол деп адап алган. Ам орус дылда бар. Ам бо ол Парижте ол дем «Говорящая книга» деп чүве, ол бо караа чок улустарның ол шынар үжүүн, Луи Брайль деп кижи ажыткандан бээр ам 120 чыл болуп турар. Эрткен чылын анаа туристерден чорудупкан мен. Ам бо культура яамызы болза, мээң-биле херээ чарып алган. Колдуунда ону тыва чоннуң өнчүзү өске чурттарда чон чорудуп болбас суг дээн ындыг чүве бар ам. Ынча ара доктаар чадавас, ынчалза-даа ханы ам ол канчап билир. Ол чүвениң салымы ындыг, ол дем эң-не баштай «Музыкальная жизнь» деп мен 10 000 тиражтыг эң-не баштай ном шораандан-даа үндүрбээнде, маңаа дем ол «Рождённый для песни» деп очерк үндүрген мен. Ол очеркке шуут дем бо Солаан Базыр-оолдуң бодун бажыңынга чалап алгаштың, ол Гагарин 6-га чурттап турумда, мээң адаккы каткам дем ол Лебертовская деп чурукчу чурттап турган. Заслуженный художник Тувинской АССР чүве. Шораанны кажан бижиир деп черле бодапкан силер, Ашын-Маевич? Бо чогаал. Ол ам школага-ла ындыг бодал эгелээн, ам ол колдуунда ам ол чүге караа чок кижини сонуургай берген дээри база-ла дем ол авам, кырган-авам болза дем ол бичиимден мындыг ол караа чок согур Дембилдей деп кижи дугайында чугаалап берген. Ол чүл дээрге ам ол мээң ол кырган-авам ол 85 харлыгында, 81 чылда командировка чок болган. Ол кижи ам бичии-ле 8 хире харлыымда дыңнаан мен дээр. Ол караа чок кижи дем ол бир аътты мунуп алган боор, ол кижиниң аъдын бир анаа улустар чедип алган боор, оолдары-даа, чээннери. Ооң соонда улустуң берген хамыктан ааржы-саржа, кеш-куш чүвезин база өске аътта чүдүрүп алган деп. Конораадан ол, ынчан ол байлар чалаар, ол Бай-Тайга дагаан черге баргаш, оон чайны өттүр хамык ол Бай-Тайга аалдар чалап, ол Сүт-Хөлдүң ол өөр талазынга чалап, ынчааштың күскээр баш даштың улустуң аалывыска кирген чүве-дир. Ол кижиден ол мындыг ыры ырлаар болган дээр. Ол ам чүгле дөрт-ле одуруг, ол ыры болза мээң сагыжымга артып калган турган база. Чылар чылбас Бора-Хөлде, чырык көрбес Кара-Майнай. Агаракпас Бора-Хөлде, айлаг көрбес Кара-Майна деп ырлаар дээр. Ол ыр болза ам ол караа чок кижиниң салым-чолун, ооң соонда ол алдар-сураан, ол ындыг ол дем ол Моолга-даа, оон ыңай-даа дем ол бузаанчылап, кайгамчык дем ол өске ол феодалдыг күрүне-даа болза чалап апаар турган, ам бо шагда бистиң кичээлдей суглар даштыкы турар кижилер ышкаш, ам Америка чоруур эвес, анаа бо кезек бурят, хакас ындыг черлерге база билдингир чораан кижи дугайында чугаалап. Ол ам тоожунуң бир солун бооп турар чүвези база-ла дем ол улустуң амыдыралындан аас чогаал-биле холбаалыг болгаш, анда рецензиялар дээрге тыва дылда беш-алды, орус дылда углаар бүрүлдээни база дем ол бижээн, ону Москвада очулдурукчум-даа база бижээн, ындыг элээн билдингир апарган тоожу турган. 85 чылдан үндүрген мен. Оон соонда барык 3 чыл, үш катап парлаттынган. Ийе. Ол очулгазы дээриңерге чугаал сактып келдим бо. Ол «Шораан» деп чогаалдың ол сөс эдерген очулгазын кым кылган ирги? А бо Бринцева Галина Ивановна. Бо Инна Павловна Бринцеваның авазы. Университетте башкылап турган. Кандидат филологических наук болду, шүлүкчү. Чеховтуң ажылдарын шинчилээштиң, ол эртем ады алган, ол ам хөөкүй арай аныяанда чок апарды, университетте башкылап тургаш. Ол очулдурган. Ам ол очулгага кончуг ол кара очулга болуп тургаш деп чүвени база белеткеп берген чүве. Бо щукинчилерниң өрү, адын уткан турган болду. Ол херээжен кижи аныяанда-ла кара очулгазын кылып берген, ол эки очулдуруп берген, дыка эки. Бир ындыг эгени бо шүлүкчү Игорь Игит. Ам хөөкүй кадыг баскыраан, интернатта чарда. Даа калды. Ам херек кырында ол очулдургазын ам ном кылдыр үндүрерде, 2004 чылда ол Галина Ивановна Бринцева шүлүктерин-даа ханы очулдуруп турган улустар. Ол очулдуруп турда, чүү-даа эттинмээн, черле ынчаан турган хевээр ынчаан үнүп келген бе? Азы чогаалды немеп турган силер бе, азы кандыг? Чок. Ол-ла хевээр. Ол-ла хевээр. Ол-ла хевээр. Ам подстрочниктер силерде бар бе, азы улустар боттарында бе? Мен ам ол ам дужаар-даа турар мен, подстрочниктер менде бар. Хууда архивиңерде бар. Ийе. Колдуунда ам ол институтка дужаар деп турар мен. Ажылдап турган мен, ол 7 чыл ажылдаан кижи мен, эртем-шинчилел институтка. Оон аңгыда силер бо ажылдап келгештиң, чогаалчылар эвилелиниң даргазы кылдыр база үр үеде ажылдаан силер. 2001 чылда, ийе, соңгу болган, ынчан ам кудай сылар улуг чогаалчылар бар. Ол ам ынчан районнарга-даа чогаалчылар шупту, ол эвилел дыка хөй турган, ам болза эмеш-тир, ол хөй турган улустар соңгуп алган 2001 чылда. Ооң сөөлүнде ам бир чыл хире база катап соңгаан улус болган ол. Оон ол үеде болза бистиң бо чогаалчылар эвилели-биле бо бистиң кожа хелбээ чыдар бо хакас, алтай, оон соонда бо черле бо моол дээн хевирлиг бо күрүне чурттарывыстың чогаалчылар эвилели-биле бистиң Тываның чогаалчылар эвилелиниң харылзаазы кандыг турган ирги? Силерниң ажылдап турган үеңерде. Шаанда хөлчок харылзаалыг. Литературлуг хүннер деп Хакасияга эртер, Якутияга эртер, Бурятияга-даа баар, ындыг турган, Моолга база ханы аалдап баар. Мен Моол черинче ол үелерде барбаан мен, ол чогаалчылар барып турган. Чогаалчылар. Мен ам Хакасияга анаа каш-даа катап ол Кадановтуң хүннери дээн чүвеге барып турган мен. Ам ол даштыкы дээрге ам ол Сенгелге 1990 чылда чораан мен. Училищеге өөренир, институтка өөренир сургуулдар демчилип аар дээн эртемден Маңнай-оол суглар чордувус. Оон 2001 чылда Турцияга, ооң соонда ол Кипр ортулукка ханы ол-ла чорааш, 2001 чылда октябрьда чордум. Колдуунда делегей дузалыг түрк чогаалчыларның, бүгү түрк аймактыг чогаалчыларның улуг чыыжынга, ол ам бо Башкирия, Алтай, хакастар, казактар дээштиң, ол ханы-даа дугул, дыка хөй. Ханы болгарлар безин бар. Кипрге. Ам бистиң чогаалывыстың ол үеде сайзырап турган үези-биле ол улустуң чогаалдарының аялгазы дөмей боор-дур бе азы кандыг боор-дур? Азы кандыг тематикалыг хевирлиг, ындыг дөмей боор-дур бе? Ана тоолдаарында суг дээрге ам бо казактарның, алтайларның дөмей чүвелер, оларның топшуурга суг дээрге ам ону оргаш, бистиң харын ам бо хакастар база чадаганга, чаткан дээр, чатканга үдептен ол тоолдарын ырлап алганы удаар, бис болза тыва тоолчулар колдуунда ам ол каш чылдардан бээр алыс чили шаанда хам ол улуска херекселдиг кады ырлавышаан, ам ырлап алганы удаар дээрге ам-даа бар-ла болгай. Мен-даа ол алганы удаар мен ынчаар. Удар чораан мен, бичиимден ол улустардан өөренип алгаш. Ол ам мен ол эң катап бижип турган харын тоолдарымдан Эрика Давве деп профессор маа бо бистиң бо НИАЛИ-ге келгеш, ном эккеп берген. 85 чылдар. Ында бижээн-дир ол, ол Лейпциг хоорайда чурттап турар эртемден-дир, Эрика Давве профессор. Ол дең бол 41 угаанныг хаан, кагай төлгээчи деп ол тоолдарны болза ол Моолда, Болгарияда, Чехословакияда, Германияда үндүрген мен деп бижип турар ол Эрика Давве. Ол тоолдар чыгындызынга. Улуг серияларже киирген болуп тур. Ол көдээге тургай-ла дең бол. Ол база ол болза ам Чанчы-Хөөнүң чаштанчызы болур-дур ол ам ол. Амырыктың ол. Колдуунда харын ам 9 хире шүлүк, номер шүлүк. Мээң кол жанрым шүлүк боор. Ийе, ындыг боор. Шүлүк. Ол ам бо 1986 чылда Москвага, ынчан Москвага ам Тыва улустуң суун бээрликке берге турган бо «Камешки в воде». Ол ам мында камешки в воде, сугда даштарын албадым бо. Ол болза маңаа черле философчу ужур-дузалы-биле, ону база тыва улустуң амыдыралы бойдус-биле холбаазы-биле элээн чедиишкинниг деп санаар бо. Кенин тапсаң ам ол мында мооң дугайында база дыка улуг үнелел бижээн. Дыка эки-ле бижээн. Ийе. «Тувинский правда» болду. Оон ойдан бол Агалсоп деп редактор, шүлүкчү, мында бо номну сайгарган чүүлү «Тувинский правда» Москвага тынып турган. Ам бо 80 харлаарын черле харын ам бо күс-чайын демдеглээр хире кижи мен, ынчан ол ам Агалсопту суг чалаар, оон Ригадан Улдис деп этнограф эртемден-биле 93 чылдар үезинде бо Дарыма кенин тапсаң суглардан бол сөөлгү, Тываның сөөлгү хамы дептиң бол видеокино тырттырып турган. Ол-даа консультация берипти, харын ийи-даа чыл бир катап, кыжын бир катап, чазын кады ажылдаан мен. Ол ам маңаа дең ол Дарыманың ол 80 чыл оюнга кээп турган ол Улдис Парижте. Ам мен эки дең ол арыглай кылгаштың харын ам кээр болзумза деп турар кижи база чалаарын ам культура министерствозу чугаалажыр бодап турган мен. Ынчан дооскаштың ам ол бо бистиң культура яамызы болза, ону болза артык экземпляр дилеп аар, чүвелеп аар турган чүвени ынчан Сайдус Матва Сомбуевич чайын шөлелей берген болгаш, ында арттырып алган чүве чок. Ол Манчүрек бажыңга алама, ол тыва хамнар дээрге ол Ондар Кишаашың, Шөпшеней деп кырган-ачазын болза, ол кино тырттырып барып турувуста, ам ол серлеп дээрге таптыг-ла бедии бо хире болза, черден 80 хире сантиметр. Мындыг дөрт өрген кырынга ол серин адаан кыл ыяштан база дуглай салгаштың, ооң кырынга севен салып каар. Ол ам көргеш, ам чоокта 93 чылдар үезинде отта чеде бээримге, чайын ол кино, ол ам дыка хөй Ригадан келген улустар, Москвадан база дең ол кинооператорлар хөй кижи бир бөлүк чораан бис. Бо өргеннери бүдүн бажы, сөөк бажы барып дүшкен чыдыр. Ону көдүргеш, харын ол эптээш, ооң кырынга салгаш, ам ооң соонда шуут ирип каарга чок боор-ла болгай. Ол ындыг, ол онзагай шуут төөгүлүг ол болуушкуннарны тырттырып каан бис ол. Ол хүн оода. Чевээн салгаш дээриңер, ол кидисти ынчап тур силер бе азы чүнү? Хааржак турган чүве бе? Хааржакка, ийе, хааржактан хол-ла чазак калбаяаштардан кылып аар турган, хааржактың иштинге. Ийе, ол шагда-ла мен ханам, ол дээрге ам 40 чылдарның холунда, 38-39 чылдарга чедир ынчаар кылып турган чүве-дир ол. Ынчан ол садыгларга анаа дең ол дерги садыглар дээрге, анаа аалдарга суг дээрге дең ол садыгны улустар аппаар турган. Мооң-даа мурнунда 1885 чылдарда база ол чаңгыс-чаңгыс улустарның ол садыгжылар анаа садыг ынаа база хөй алды. Кыдаттарның-даа дең ол Чадаанага дең ол борбак садыглары, бүүзелери турган чаа, бо Шагааларга-даа. Шаандан тура турган. Аңаа дең ол чаңгай деп ак пөс турган. Ак пөстү садып алгаш, ак пөске ыраап каар. Ак пөске ыраапкаш. Чаңгыс шуут ам чединмес улустар канчаар боор ам, чамдык улустар ханам. Энчекки-ле-даа чүве, колдуунда ханам мен ам анаа бодум ам чүве-даа көрген кижи мен, ол ак пөзү үстүп калган дээр боор чүве. Ол үеде ол кижини ынаар орнукшудуп, ынаар аппарып тургаштың, арага ижер турган чүве бе? Улуг улустар аппаар, херээжен кижи барбас, ажы-төлдү ынаар барбас, хөй кижи барбас, ол улуг улустар аал баштаар деп эң улуг ындыг улус чоруур. Кожа аалдарның улуг улустары чоруур, эш-өөрү ол чоок кижиге чоок. Ол улустар дең ол чыргалыг, тергелиг аппаргаштың, анаа ол ам чер ээзинге деп чер чоруур. Чер ээзинге деп тыва черинде база чажар. Чамдык бай шыңгара улустар, кыдат арага-даа, кыдаттың арага деп-даа чүве бар. Ол эзиртир ынаа хөй чолур болгаштың, мында чер чүве чок, анаа-ла болдуң. Ол черден улустар бичии чашкаш, ынчаар чедип кээрге, Шагаада-даа болза, ол тыва чүве турар, ол улуг улустар, хүндүлүг улустар анаа дең ол аңгы өгге баргаштың дең ол хөй эвес четтирер турган чүве-дир. Ол кижи ажаагында база ындыг. Ону мен ам маа Сүлден башкы ол Камбы лама турган, ол болза мээң чээним болур. Ооң суг ачазы ам 49 чылда чок болган. Ол ындыг чүүлдерни көрүп чораан кижи-дир мен, мен ол-даа. Оон мындыг айтырыывыс база бар. Бо Тиниалиге ажылдап тургаштың, кады ажылдап турган эштериңер, чогаалчылар дугайында чугаалап берип көрүңер. Силер черле бистиң бо улуг чогаалчыларывысты база көрген-не болгай силер, кады ажылдап келген. Кандыг чораан улус ол? Канчаар сактып артып калган силер? Литература секторунга ам бо улустардан бо Мария Андреевна Када-Хене бар-дыр. Ол ханам ол орнунга мени ажылдадып кааш, боду башкы институдунда ажылдап чоруй барды. Доржу Сеңгилович 2007 чылда чок апарган, ооң мурнунда-ла дең бар. Чүгле 65-ин чаа чедип чорааштың, Антон Иванович Калзаң, бистиң секторувуска ол Дарымма, мен, ооң соонда аныяк улус ажылдап келди, бо Зоя Баировна Самдан, Зоя Кыргысовна Кыргыс, бистиң секторга ажылдап келди, Орузоол Светлана, ол Байсылаң Орузоол, Света Орузоол деп барган, Байсылаң, Фронтчу Байсылаңның уруу, ол ам доктор филологических наук, ол институтта ам ажылдап чораан. Аныяк улустар ол-дур. Ынчан ол чогаалчылар дээрге хөлчок ол, чүге дээрге бис ам ол тыва ырлар, бо очерктен, ДМДУ-стуң аас чогаалдап очерк үндүрген бис, 75 чылда бе. Аңаа болза үндүрүлгезинге белеткеп турувуста-ла, Сергей Баксович Бүлбү-даа келгеш, саналын бээр, «Кан дагылдам» ырлар дугайында ажылды бижиди, эртем ажылды. Ол ооң мурнунда дең ол дуу шагда-ла ол, дең ол аныяк чогаалчыларга дуза деп ол ном бижээн ол, ол колдуунда ам дойдуга эртемниг чогаалдың башкызы болза Сергей Бүлбү болур. Күнзегеш-даа келир. Күнзегеш, Сарыг-оол мен шуут, Сарыг-оол бо Күнзегеш мен башкы институдунга студент деп өөренип турумда, биске лекция номчуп кээп турдулар. Хөлчок харылзаалыг турган бис ам, ол Степан Агбанович 75 харлыында чок апарган кижи-дир. Ол ам бис өөренип келгенивисте ол ам 60 элээн ажыг харлыг, 70 чоокшулаан турган кижи. Театрга ам таваржы бээривиске ам, мен ам бо чугаазын дыңнаар, таныыр ышкаш чугаалажып турар-ла мен. Улгады берген кижи ат-сывын уттуптар мен, таныыр кижиниң адын меңээ чугаалап бер дээр. Хөлчок эдержип чораан, мээң бажымга-даа хонар Салим Сүрүң-оол. Салим Сүрүң-оол болза ханам ол өөредилге номунга, ол сес класстың ол шораанынга киирип турган ол-дур, ол номну тургузуп тургаштың. Ол Сүрүң-оол суглар болза аайлар хөлчок эдержип чораан бис. Бир дугаарлап «Адын» деп номну база-ла ол Сергей Баксырович рецензиялап, ынчан ол үндүрер номнарны албан ол улуг чогаалчылар рецензиялап бээр турган. Салам бээр. Ам бо хүнде бистерниң бо үнүп турар чогаалдарывысты-даа бис бо черле ындыг парлап турар материалды рецензиялап, ындыг ажылдап турар комитет чок-даа ышкаш боор аан. Бо кижи, а мен ышкаш анаа бөдүүн кижи безин номчуурга чамдыктарын ынчалдыр бижип каан суг боор аан. Ону канчап, ооң мурнунда ажылдап тургаш, оон канчап дүжүп калган, канчап чиде берген чүвел аан, ол комитет бар чүве бе ам, чок чүве бе? Бо чогаалды бис ам парладыр-дыр бис дээштиң, шинчилеп көрген, рецензиязын бижээн, чөпшээрээн боор чоп шаанда болза аан. Ийе. Ийе, ам ындыг чүве чок болган чүве бе? Эртем-шинчилел институдунуң эртемденнери болза колдуунда база рецензия кылдырып аар, номчуур, колдуунда ындыг-ла-дыр бо. Оларның ол ажылдары, Уран Алдын-ооловнаның ажылын рецензиялаан, саналдаан, чөлээн болур, Зоя Байыровнаның-даа болза эртемден. Ам чамдык, ийе, хана ол, чамдык ам этнографияга-даа хамааржыр, Өвүрден-даа, ол аңгы Мөңгүн-Тайгадан, Бай-Тайгадан башкылар, колдуунда авторлар, элээн билир авторлар ол, дуу ол чижээлээрге ол тоолчу Балган, Күжүгет Балган, Кара-Хөлге чурттап турган, ону, ооң болза уруглары, ажы-төлү, колдуунда боттары база ам эртемниг кижилер-дир ол, ханы башкылар ындыг. Оон ол солунга-даа парлап чораан тоолдарын, ол демги ол тоолчургу чугааларын боттары чыып, бижип, кадагалап чораан болгаштың, ханы үндүрүп аар. Ынчалза-даа Балганның суг болза бо, Куулар Оруктуң суг болза бо, эртемденнер-биле чөвүлежип, сүмележип алган боор чорду. Чамдык ханам шүлүк-чалыктар бижиир, ана аныяк-даа авторлар, чамдык улуг-даа улустар ханам чана боттары дорт ном үндүрер черге дужаавайн, ынчаар ном үндүрер черге дээрге акша чок турган черде боттары боттарының акшазы-биле типография үндүрүп аар. Харын ындыг апарган хевир. А, ындыг чок хөй. Ол эки ирги бе азы кандыг ирги? А? Ооң салдары ам биске эки ирги бе азы багай ирги бе? Кандыг ирги? Ол чүл дээрге, ол ам шуут база багай эвес, ол номну тургускан кижи дээрге, ам ону кылыр дээштиң хөй ажылдаан. Бирээде ол кижиниң бодунуң демги ол сагыш-сеткилин, негелдезин хандырып турар. Ол безин чадаарда чоок төрелдеринге хамааржы бээр төөгүлери суг баар. Бо чоок төрелдиң алдарлыг баштыгы кымга тураскааткан шүлүктери-даа турар. Төрээн черинге-даа хамаарышкан ону чогаалдар турар. Ол ажырбас. Бис ам сен биживе, сээң ооң чүве багай-дыр деп кым-даа арай ынчап шыдавас бис. Чүге дээрге бо демократия үези, байдал ынчап барган. Канчап ам дем ол бо анаа дем ол аялга чогаадыр улустар ам дуу ол Латин Американың-даа болза ындыг аялгазын компьютерге дем сөзүн ап каапкаш, аялгазын-даа шуут ынчаар хевирээн, дем ол таарыштыр кылып алган боор аан, ындыг суг черге. Ол ам колдуунда ниити сайзырай берген чогаалдың, уран чүүлдүң, уран хөгжүмнүң деңнелин куду базарын базып шыдаар болбайн канчаар. Силерниң бо автобуста чолаачылар суг болза, хана ана мону садып көөр дээш садып аар. Ынчангаштың ынчалза-даа ам канчаар чамдык улустарның сонуургалын өстүрер. Дөмей ажыктыг дийин. Ону бижип турар кижиниң, авторнуң сонуургалын өстүрер болган соонда, бодунуң акша-төгерири чараан соонда, ол ам боду билир апарган чүве. Ындыг-дыр. Силер хомустан өске оон кандыг хөгжүм херекселин ойнаар силер? Доошулдуурга ынаа дембилдейлээр чораан мен, аныяамдан школага өөренип чорааш, ол гитарага мынчан ол анаа дыңнаарым-биле дем ол бакка-сокка ойнаар чораан мен, ана хомусту ханам бо көрүлделерге киржип ойнап чордум. Чоокка чедир ам-даа өске дем Турцияга-даа чорааш. Ам бо диш баксыраан, бо кылымал диш-биле ойнап турарга, кижиниң бодунуң сагыш-сеткилинге медерел-даа шоолуг, харылзаа чок-даа болза, хан база дөмей. Ам уругларның уруглары, ажы-төлү өттүнүп өөрензин дээш база ойнап. Мону болза ам Дөрбет-оол деп кижи соп берген. Бо кижи чок. Шагда чок. шуут билдинмес чиде берген. Элээн культура министерствозунга бо, ынчан ам ол Зоя Кыргыс-Ортоновна эккеп берип тур-ла. Садар ана ажылдап аар турган, моон кадырып каары кончуг эки кижи, эткир. Дылын кадырып каары кончуг эки, ам чүле чашның шаанда бол ындыг идик. Ынчангаш идик кончуг эптиг. Ол хомустуң дылын ынаар кире бээр кылдыр. Чаа, мындыг байдалдыг аялгалар. Солун. Оон ыңай бо мен бо Хунааштаар-оол сугларны, Ак-оол сугларны кодадан бол улусчу чогаалга бажыңынга ажылдап тургаш, «Сывырга-Даа» ансамблин Москвага 1981 чылда колдуунда бол Европа чурттарының бүгү делегей чурту салыг телефестиваль, ол 81 деп. Ындыг ол чурттар аразының ындыг фестивалынга эдертип чораан мен. Ынчан ам бо Ак-оол-даа, Хунааштаар-оол-даа, ам-даа дыка хөй ол шаандакының онзагай шылгараан, онзагай дег хөгжүмчүлери барган. Ол база ам ол 80 чылда. Ооң соонда Геннадий Тумат хомуска өөретпишаан, ооң сөөлүнде чылында Суздаль дээштиң ол бурунгу орус хоорайларга база-ла Европадан келген ындыг көрүлделерге эдерип чордум. Поездке бар чыдала дем ол бо хомуска өөредир. Ам диш-даш бүдүн бир-ле эки ойнаар турган ол өөреткен кижилеримден ол-дур ол. Сөөлүнде ол Көмейлевич аан эки ойнаар апарган. Ол телефестивальга ам тырттырып каан Ак-оол суглар бо база дең бол өңнүг-даа, анаа-даа бо хөөмей төвүнде хан чоруктары бар боор. Ындыг боор хан. Ол үеде А пластинка база үндүрген мен. Үш улуг төгерик пластинкадан бол ол тыва улустуң аас чогаалы. Ону бижидер дээштиң база Москвага дең бол бо Ак-Талдан, Улуг-Хемниң Ак-Талдан Тумат, оон бо Очур-оол деп Барыын-Хемчиктен тоолчу, элээн каш холунда тоолчуларны эдертип чорааш, тоолдарын бижиткен. Ол пластинкалар база мээң бодумда ам бир экземпляр бар, ам бо хөөмей төвүнде бар. Оон ам хан дүңгүрге ойнаар мен. Чүге дээрге мээң бичиимде-ле дең ол бистиң чанывыска улуг хам кижи кады кыштаар бис. Ол дең ол ам көңгүс бичиимде-ле, 7 харлыымда-ла дең ол, ол дең ол орбазын туттурар, сен мону ам ыңай каап ал, кургатчып бер деп айбылаар. Ол ам, ол ачамның төрээли. Ачамның талазындан төрээли Ооржак фамилиялыг. Кым, бурунгулар адын адаптайн, Бадылама деп улуг хам кижи чораан. Ол кижи болза ам Чадаана хүрээзинге бичиизинде хуурактап өөренип турган кижи-дир. Оон чамзы хамы суглар улуг дем ол эртемниг, ол будда шажынның улуг эртемниг кижилери болза дем бо кижи дээрге бойдустан чаяаттынган улуг хам кижи-дир. Ол черинге-ле ол дүңгүрү-биле хамнап чораайн дээштиң чорудупкан. Ол Чадаана хүрээзинге өөредип турда. Ынчангаштың ам шуут аалдарга чалаар ындыг. Ол бистиң черге Ак хамы суг деп улуг, улуг хам турган. Ол кижи болза шын Будайдан дүшкен күзүңгү деп күзүңгүлүг. Ону бо журналист Бораш солуннарга-даа бижип турду. Ону болза дем ол Хуулгаан деп, ол болза ол Шеңгижаңның оолдарының бирээзи-дир. Ол акка суг, ол көжеге ол Хуулгаан чалап аар ол ак хамын, аалга кээрге, черге дүжүрбес, аът кырындан дөрт кижи аныяк оолдар келгеш, ак инчектиг өгден үнүп келгеш, черге дүжүрбейн, аъттан дүжүргеш, ол ак инчектиң кырынга олуртуп алгаш, өг дег чалап киирер. Ол ак хам деп улуг. Ол ак хам дээрге ам бо якуттарда ындыг ёзулал бар. Эң-не ол хамнарның дээди, дээди-ле ол хүндүлүг ады боор чүве-дир. Ол ындыг хам болур, ол бистиң акка ол чүрекке турган. Ынчангаш ам ол Найыс-Таарык ол дугайында очеркти ханам ол бичии тускай ном-даа бар, ында дыңнап, ооң ырларын-даа бижээн. Ындыг. Ам че ханам ол ам бо үш дугаар ном деп чугааладым мен. Ийе. Тыва улустуң чурукчузу Начын Чалык чүве. Чарыжын. Аха. Үер-халап сөөрünde дээрге ам 1991 чылда бо 2000 чылдың хылында эгезинде улуг үер болду. Ол мен ам өөренип турумда, 1960 чылда улуг үер болган, ынчалдыр студент турумда, парктың ол, бо шупту паркта мен ажа халып, ол үер. Ооң-даа мурнунда 43 чылда Кызылга улуг үер болганда, Кызылда шуут бо ынчан ам дамба бар эвес. Чүгле бо бир дугаар, ийи дугаар баанчылар ол бичии бедик черде болгаш, аңаа чүгле дем ол суг четпээн, өске черлерге. Ам бо үер болуп турда, Москвадан ханы тырттыргаш, ынчан МЧС тыптып келген, көргүзүп турган болгай. Ам бо номнуң ужур-утказынга болза, ол Чалык болза, колдуунда бо көрбес, диңмирээшкин, хат-чаъс, ооң соонда ам үер дээрге ам улуг теректерни-даа, дыттарны-даа дүжүр шаап каар болгай. Ол дем ол. Ооң соонда хамны шуут дем ол ынчан дыңналып турду. Дуу ол Терли-Хаяның тевелери безин бо Улуг-Хемче бадып барган деп. Бадып чыткан бетинде адаанга хая уштуп турган, чамдык чөлүп бады-даа барган, өске хой-даа бадып аар. Мындыг айыылдыг, ам мында ол улуг дазылдыг ыяшты ужур шаапкан, ооң ам хадып турар хамык бүрүлери бадып турган дээр. А херек кырында ол ыяштың орнунда авторну овур-хевирин кыйыындан чурааш, а бо кижиниң мээ бедерелинде бо номну төндүргүже, оон ол угаан-мээниң хайныышкынын бо бүрүлерниң дүжүп турарынга төлээш. Чаа, ынчаарга ам шораан сугда даштар даң хаяазында дүвүлүг дүн дээн ышкаш номнарны бижип турда, чогаалчының дем ол чырык хүн адаанда сылдызы, ам ол сүлдези ам-даа үжүк уламчылап турар дээн дем символ демдектерни болза катпай хаара ынча эки көргүскен болуп турар аан. Ам колдуунда база-ла дем ол шораан дээрге чүл ам ол согур кижи шораан бертиг кадыр дег дүне бээр дээрге, ол кижиниң дем ол коргунчуг, муңгаранчыг, салым-чолунга дүжүп бербейн, шыдаан, шыдап эрткен хей-аъды, сүлдези-ле болгай, бедик сүлдези. Ам ол-ла теманы уламчылап турар. Ам ол дем ол үе, ол болган үе сөөлүнде бижип эгелээш, ол идеязы ындыг, ынчан адап туруп келген. Ам бо оон бээр ам 20 чыл эртип турар, бо мындыг эле тургузуушкун деп үеде ол Белдир-оол-даа адап каан мен, артында ол хол маадырны. Ол дээрге ол хол маадыр ам ол дөрт-беш класстардан, ооң салым-чолу. Ол ам бо канчап ол херек кырында чүвелер турган, даштыгаа дең ол бергедээштиң ол бир ындыг аныяк студент уруг божуп алгаш, божуур дээштиң, божуурнуң кырынга кээрге, бир ындыг багай чагыт бажыңга кире бээрге, чаңгыс орус кадай орган, ам билир-даа турган кижи. Оон чоорган дилеп алгаш, дашкаар үнген, ам туалетте баар деп бодаан. Оон ам олчаан келбейн чиде бээрге, туалетте барып көөр, ол чаш кижини орааш, туалетте салыпкан болган. Оон ам дораан скораяны долгааш, дооштуң ол дең бол амы-тынын ап каан. Ам ол чүвени дыңнааш, бис ажылдаар черге кудажылар мынчап чугаалажыр. Кудажы база херек кырында бодунга таварышкан чүвени чугаалаар кижи. Ам ол Мөңгүлек, ол остановка орнунда бир аныяк уруг дээр. А бичии када тудуп оргар ам, акый, дээштиң, ам чонну ораап каан бичии чаш кижини тутсупкаш, олчаан келбейн бар дезе бээр. Дээрге ам амыдыраар чүвези берге, эң-не берге деп билгештиң, оон ам апаарга төрелдери эттээр, хыйнаар, көрбес чүве мынчалдың деп. Ынчангаштың ооң соонда ол Кызыл-Эник Кыргыс ачымнар ферма мында оттадың ол, ийе, бо Хербис дагларының бетинге боду ферма турган, кончуг хөйнек саап турган. Аңаа бир саанчы таныырым, саанчыга берип каан мен дээр. Ам ооң сөөлүнде мен бодум ол кижиниң салыын, чолун айтырып чорааш, бижиир мен деп чораан. Ооң соонда хөөкүй домалаар бергеш, мээче ап тур. А мен ындыг байдалдыг-даа, ол улуг иштинге шуут төрүттүнген оолдуң салым-чолун, школаны ам бичиизинде-ле ара каапкаш, ам акша тывар дээш баштай, ам бажың-балгады-даа чок. Ол ам талоннаар деп чүвени дээрге бис 80 чылдар, ам кайсы чыл, 80 чылдар ортаа үениң төнчүзүнде талон тыптып кээрге, 85 чылда болдум, ол араганы талоннаар апарган. Ам эът база ховар, бис ам дөрт-үш шакта-ла туруп алгаш, садыгга очурлаар, 2 килограмм, 2 килограмм эъди алыр дээш. Шак мындыг берге ол ам шоковая терапия деп ол чүвени мында база овур-хевирге көргүзүп турар. База-ла ол чораан-даа ышкаш берге амыдыралды эртер. Ол оолдуң салымы-биле. Үер-халап сөөлүнде. Ам доозарда элдеп, ам баран чулу хар кыш. Көргеден ылай-ла чаап тура. Хар дээрге мынча. Ам ону канчаар эриир. Ам ана бодум иштинде болза, ошоюнда үер ам черле болур-дур деп. Ам эки-ле эртер болду деп ынчап тейлеп орар. Шынайыш эртептен. Бо номнуң даштын кым чураан ирги? Мону Шалык. База бе? Ийе. Харын бо танып кааптым. Ынчалдың де, ол эргей. Бо мээң портретим база отту болур. Ийе. База дөмей боорга, бо куулну чуруп каан боорга. Мында база куул. Ол эр хейтап кааптым болзум, ийе. Бо дедаан. Ийе, бо кууларны мында эжеш кылдыр чурааш, мында чаңгыс кылдыр чуруп каан боорга. Ийе, адында мынаар баштан. Ийе, ол Начын Кара-оолович чураан-дыр але деп база бодай бердим. Сен кайы чурттуг сен? Бай-Тайга чурттуг мен. А, о, кончуг. Шуут бистиң оран ам ол Хемчик улузунуң адамаардан туруп көргейле, эртен даң бажында ол шайның башын аавам ынаар чаяр. Хемчик бажы дээш ындыг. Мону чуруп турар үеде Начын Кара-оолович ынчан аныяк турган бе? Аа, көңгүс аныяк. Харын. Аныяк. Чаа, мээ бодаарымга аныяк кижи ам. Ам Санкт-Петербургка кино-даа, ол суруунга кылчып ажылдааш кээр кижи болду. Солун. Ам дең бо Тере-Хөлге 4 харлыында бурунгу чылын ал караа көрбес кырган-ачазы, кырган-авазы чок апаарга, суурдан ырак чурттап турган 4 харлыг бичии уруг бар чүве. Ийе, ийе, Саглана. Саглана деп. Ийе, ийе. Оон ол поэма бижип каан мен. Ам Санкт-Петербургта даа болза анаа театр институдунуң студентилери боттары-ла олар ам интернеттен ону көрүп билип алгаш, телекино кылып каан. Ам ол ном бар. Ында «Алавза Алдан-Ховган» деп бичии уругларга база дем албаан тур мен, ында Елизаров деп чурукчу бар, база бо шак мындыг салыг ышкаш, тыва улустуң бо сагыш-сеткилин дыка онза чуруур. А Хонотта дем ол номну чурудар чорду. Ол номнуң база формады улуг. Бичии улуска шүлүктер, шүлүглелдер. Белеткеп турар силер бе? Шуут белен ол ном ам чүгле бо. Үнер бе? Ханам амдыызында ам чурукчуга бээр, ам чайдан, күстен бээр, ам не бээр. Чоон ам шүлүк ному ийи-даа бар, ам акша-төгерик ном дережеде чок, холумда чамдык улус боттары үндүрүп аар. Ам сөөлүнде ам ажы-төлден үндүрүп аар дээштиң дөмей-ле бижип турар. Ийе, ажыл чок орбайн турар. Оода бир шии бар, Шалбаа Кулуктуң, ону бо театр улузу культура министерствозу дуу Сүт-Хөлдүң Бори-Тайгада чорудуптувусунда режиссер тургузуп болур хире деп тургаш чорду. Та кандыг түңнелин билбээн мен, ам оода шаанда дем ол бо театрга бир 8 ай хире завлит дээштиң, «Көжегелер» деп шииден очулдур, шииден эң очулга-биле үндүрүп турдулар. Дем очулга деп чүве база хөй, Шекспирниң сонеттерин база кылып, элээн очулдуруп каан, журналга-даа парлаан. Ам колдуунда ынаар Англияда чорудар бооп турар, бодап турар. Шоон-биле дугуржуп алгаш, ындыг ажылдар ам үзүктел чок-тур. Ооң мурнунда бо ажылдап тургаштың база дыка хөй очулгалар кылган силер чоп. Оларның дугайында база чугаалап бээр силер бе? Кайының дугайында? Боттарыңар, силер ооң мурнунда ажылдап тургаштың очулгаларны черле кылып эгелээн турган силер чоп бе? Ийе. Кымдан баштай очулдуруп эгелээн силер? Бо Рубцовтуң-даа шүлүктеринге бичии ханы шаңнал ап чыттым, база конкурс чарлаарга, Расул Гамзатовтуң хөй эвес, Муушкундан көңгүс хөй эвес, Есениннен ханы элээн каш, ол Есенинниң дем ол «Авамга чаа» деп номда үнген очулгалар. Ханы ам кончуг хөй очулга кылбаан кижи мен, ол «Көжегелер» деп шиини очулдурган, ооң автору Москвада кижи, фамилиязын уттуп ор мен, Шажын чүве-ле аттыг кижи. Маа база чедиишкинниг үндүрүп турза болза, кадыр ол тургускан 79-80 чылдарда. Ам ханы ам шииде чайлаар бодап тур. Чүге дээрге улустуң номчуу, шоолуг номчувас апарган. А шиини ханы ам эки тургузар болза, ол ам театрга улустуң ол садып алганының өртээнинден бичии хуу ап болур аан. А ам шаанда болза анаа бичии бо мындыг шүлүктер номунга безин ам анаа 1000 чедир төлеп бээр чоруур турган. Ам черле үевис мындыг интернет, дуу чаа технологиялар деп ынчап сайзырап келген болгай. Ам силер бо бистиң тыва чогаалывысты бис аныяк деп санаар-ла болгай бис але. Ам кижи болза мындыг күжүн дег чедип келген деп аан. Шак бо мындыг байдалда бистиң чогаалывыстың келир үезин кандыг деп көрүп тур силер? Силер ам хөйнү көрген ындыг кижи-ле болгай силер. Ам интернетте үнүп турар, интернетте ханы ам шупту Норбу, ам театрда завлиттай берген чорду. Эрик. Ийе. Доңгак деп апарган чүве, адын ыяң өскен чон. Ол интернетке үндүрүп турган шүлүктерин ном кылдыр үндүрүп алган чорду. Оон бо театр улузу, чок, музей улузу бир интернеттен колдуунда белен ном дийин база белен ала. Ону меңээ дем сайгарып берип көрүңер дээш көрген мен. Ында ол автору Тургун-оглу деп каан. Сайгарып берген мен. Ам бодап көөрүмге, Алдан-Маадыр Сүт-Хөл чурттуг байдалдыг, адын чүге адаваан дээрге, ол ам домзакта байдалдыг. Херек эрттирип турар байдалдыг. ам эки лириктиг ынакшыл дугайында чорду. Чамдык улус болза соксап каар, дыка онза шүлүктерни бижип тургаш, бо өвүрде Сылдыс Доңгак деп оол бар. Ийе, ийе. Бир номун үндүрдү чүгле. Бир ындыг бичии ном. Ам ооң ол Новосибирскиде «Сибирские огни» журналдың Березов автору шуут, мен ам оон бээр ам 4-5 чыл болду. Чорумда айтырып турарымга, ол Доңгааңар чоп чиде берди деп, ону очулдуруп турган улус аңаа парлап турган «Сибирские огни» деп журналга. Бис база ана чаңгыс ол «Сибирские огни»ге парлап турдувус, мен «Дружба народов» деп журналга. Чоон ол, ол-даа улуг чыындылар бар. Энциклопедия байдалдыг. «Древо» деп-даа чүве болду, арза чылдар шаанда Москвага үндүрүп парлаттывыс. Ол-даа ханам, ол ынчан эки үеде, совет үеде бээр чорудуптар, ол «Древо» деп улуг дем ол энциклопедия бистиң бо библиотекада ам-даа бар бо. Ооң сөөлүнде бо мээң «Дружба народовка» үндүрген Россия улустарының чогаалы ханда Дамдинов суглар-биле мында улуг чогаалчылар-биле кады бар. Мижит, мээң-даа элээн каш чамдык тыва чогаалчылар ында-даа парлап турар. Оон ында Павлов деп очулдурукчум бар. Ол мээң аңгы номнар, ийи-даа ном үндүрдү, ында база дем ол мээң чогаалдарымның шүлүктер колдуунда киирип турар. Ам колдуунда улустуң номчулгага сонуургалы эмежеп турар-даа. Дүүн чаа Москвадан дыңнап ордум. Москвадан үндүрген эң солун номнарны 3000 тираж. Ол дээрге ам дыка эмеш. Ол ам аргажок сонуургаар улустар интернеттен чагыдып алгаш, канчаар-даа кончуг тарай бээр, дөмей-ле херек. Чагыдар номчуур улустар бар, колдуунда улуг назылыг улустар. Чамдык аныяк-даа болуп, колдуунда ол чогаалчылар болур. Мен 2007 чылда Москвага бо баар кестирдим. Аа чыткаштың ам ол 14 хонган, бо бөгүн азы хоочулуг. Ооң соонда чүгээр чоруур болур. Оон шол кестирбээн Доржу Шеңгеловичтиң ажаап каапкан эртинде-ле ноябрьда ужа бергештиң, ол очулдурукчум Карпов деп кижи бар, дем Павлов маңга, ол улуг назылыг кижи. Ооң бажыңынга хонгаш, ол Сеченов аттыг академияга баар кестиргеш, ам чүгээр чоруурум ол-дур. Аңаа ол ам база чогаалчылар таваржы бээр. Ооң соонда эртенчи айында ол каракка операция кылдырып, Томскиге чордум. База чогаалчылар таваржы бээр. Баштай баш артык операция кылгаштың. Ам байдал кандыгыл дээрге, Якутияда эки болуп турар. Олар алмаастыг парладыр акша-төгерии эки. Ол соңгу чыл улузунуң шалың-малыңы-даа болза хөй эки. Буряттар бистен дээр, ынчангаш олар ам Россияга каттышкандан бээр 300 чыл ажыг болуп турар. Ында харылзаазы эки. Биске бодаарга ам шыырак Татарстан, Башкирия, бо черлерде ханам колдуунда чогаалчылар ында парлаттышаан, эки байдалда болуп турар. Бистиң ам арай черле ханам номнар үндүрери бергедээн, эмээш. Ам ынчалза-даа ам ынчап менде ам үндүрбээн ам-даа үш хире ном бар-дыр. Оозун бодап көрүксү чогаалчылар база-ла мен ышкаш мижит суглар-даа, ам бо Чылгычы-даа, Чылгычы ам шии-даа чая берген, бо мижит база колдуунда шии бижиирге оларга ажыктыг-даа, оон ойдон ол драматург, колдуунда драма бижиир кижиге колдуунда улустуң дыңнал аар, човулаңга хамааржыр, бергедээшкиннерге мындыг темалыг чогаалдан эки бижиир мижит суглар ам шии-даа чайып турар. Ам бо Шекспирни-даа очулдургаш, ооң шиизин, оон ызыган Сүбедей-даа-дыр. Ам колдуунда анаа бо садыгларда көөрге, библиотекалар, чүвелерде көөрге, мижиттиң шүлүктерин арай албайн турар. Ол нарын. Ол уже колдуунда дем ол эвирепейжи аян-хөөн-биле, нарын хевирлер-биле бижиир болгай ындыг ийик бе? А оон аян бо Николай Федорович суглар, ол кол редактор, мынча мындыг чүве чугаалаар чорду. Шүлүктүң черле ниити номчукчуларның шүлүкке сонуургалы баткан, кудулаан деп. Ол мынчаар дыңналгандан бээр ам черле 6-7 чыл чедип тур. Ынчалза-даа ханам бис безин шүлүк ном үндүрбейн чыдырда, хандуу мөңгүн-Тайгада кайда дем ол болза бот доңгурга хөгжүп келген шүлүкчүлер, чогаалчылар боттары үндүрүп шаап аар чорду. Ол чүл дээрге ам ол тус черинге, чурттап турар черинге эки. Ында тускай номчукчуларлыг. Ам ана Татарстанда байдал эки, дем ол мен бо Киргизияга 85 чылда чордум. Ында база эки, Моолда эки. Ынчалза-даа делегейде ам эң-не хөй номчукчулуг чурт Кыдат болуп турар. Кыдат болуп турар. Ам бисте чүгле 10 000, улуг-ла дизе, ам 10 000-га үндүрүп турган болза, ам ол Москвада белен ам 3000 апарган деп турда. Кыдатта болза мен ана 5 миллион, ол ам бестселлерни шу 5 миллион чедир үндүрүп берди. Ынчангаш миллиард улустар, миллиард улустар. Ону ынчангаштың ол ам Кыдат болза, ам көргер даан, бо бичии дем ол, бо дем ол назы четпээн, ол дем ол колдуунда дем ол балдыр-бээжек дээр мындыг оолдар, уруглар болза, дем ол ам тыва дылын каггаштың, орус дылда чугаалажыр, орус дылга номчуур апарган. А Кыдатта болза ам дем ол бо мындыг техникадан хамааржыр апарган ажы-төлдү көдээ черлерде чорудуп турар. Японияда база ындыг чамдык школалар ажыдып турар. Дуу аът сонуургаар, дуу далайга аян-чорук, дагларга аян-чорук. Бо кижиниң кадыкшылынга канчаарга-даа бурун шагда кижиниң дем ол ниитилелдиң төрүттүнүп келген чери эки деп чүвени биле берген болгаш, сайзыраңгай ниитилелдер. Чижээлээрге, Островскийниң «Как закалялся Сталин» деп номун ам моон бери 3 чыл болду. Ол ам 40 000 үндүрген деп, оон ол Алдан Каңзай меңээ чугаалады ийин. Ол коммунистерниң солунунда бижип турар чорду. Ол көрдүм, боттарының дылында, чүге дээрге ол ам кижилерни кижизидеринге, берге чүвени шыдап эрттиреринге, бо мындыг чогаалдар ам Кыдатта херек болуп турар. Ол номну колдуунда база сонуургап келген авторлар ам чүгле 1000 экземпляр-дыр ам, ана баштай-ла төне бээр боор деп турлар. Ам үнгенден бээр чүгле ам 11 айда, 11 ай, 12 ай, 1 ай, ам 3 ай хире болуп турар. Ам бир сезенге чедир төне бээр болза, ам эки деп болур, сонуургаан. Оларны кым-даа албадавайн турар, кым-даа рецензия биживейн, чарлавайн турар. Ол хирезинде ана хоорайда чугаадан дыңнаарымга, мында ол бичии оолдуң ам өг-бүле колдуунда буступ дүшкен турган чүве ийин. Төрүттүнүп кээрде, ол чер адаанга төрүттүнүп келген, авазы дуу садыгга ажыттакчылап турган, баштай шил чыып, хлеб садып аар турган. Че, ооң соонда ам бо баарыкка ашактар аразында көөрге, дем бо шыдыраалааштың, акша салчып аар боорга, шиш-чигиниң дем ол кружогунга турган, ону шыдыраалаар, ол чанынга баргаш, ам ол Роберт Фишер ышкаш. Роберт Фишер дээр трущобаларга төрүттүнген, делегей чемпиону апарган алды. Бис 61 чылдар, 62 чылдар өөренип турувуста, дем ол кайгамчык сураглыг турган, шуут ол шыдыраавайн деп болчук. Ам катап бир солун элдеп, шак мооң хол маадыры бо шыдыраага сонуургалдыг. А бо үер база чоокшулап орар. Кандаа чоор ханам, ам бо номнуң уланчызы туруп кээр, бо номну ам орус дылда очулдурар апаар эвес бе деп чүвени база мында бир улус чугаалады. Мен ам мынча бодап орар кижи мен. Шорааның ийи дугаар кезээн элээн бижип чоруур, соксап каан мен. А, ийи дугаары база бар бе? Ийе, ам соксай берген мен. Ол баштайгы өөнүң иштин төрелдери ийик бе? Дем чамдык улустар ол төрелдери аан. Ол дээрге мен документалдыг тоожу дивээн ышкаш мен. Кончуг шын кылган мен. Ындыг мен ам ол чүвени бодап алгаш кылган мен ам, ол ана адын безин бичии берген, ол утказынга хамаарыштыр идейлиг символ ат кылдыр аан. Ана чүгле ам Часкалмаа деп авазының адын адаанда боордан башка өске аттар, көңгүс өскээр ол төрээннерин безин ол өске аттар-биле адап алгаш бижээримге. Ынчалдырзын-даа дем ындыг бир оолдуг кижи хөөкүй. Ол ам мээң бо чүвелер чоп-чогул кандыг дээн ышкаш база бир шагда баштай үнүп кээрге ындыг турган. Ол шагда ам чүге эң баштай хан гонорар берип турган. Ол дээрге 85 чыл шагда чүге ийин. А ооң соонда бо төреп уступ дүшкен сөөрде ындыг чүве чок апарган. Ынчалза-даа хана мындыг маадырын база тып алгаш, ам бо бир улгады берген назынында ону база күүседип, чуруп төндүрдүм. Ам ол композиторувус боду ол номну чүү деп үнелээн ирги, чораанны? Мерген-оол деп нотазын бижип бээр. Колдуунда черле улустуң нотазын чуруп бижип бээр. Хөөкүй Нурзат Мерген-оол эрткен чылын төнчүледир чок бар. Боду эмчиниң чанынга бичии ажылын чурттап турган чүве хөөкүй. Чартыктап аарааш чогуп барды. Ооң мурнунда ам ол Кара-Хаакка турган ол Солаан Базыр-оол. Ол Мерген-оол моон баргаштың шуут келдирип алган. Илээ клубка ажылдап турарда. Ынчан ном үнүп келген, номчуп бердим дээр. Мерген-оол номчуп берген. Ах, хологорун ана. Ана сала бижээн-дир ала ол. Багай Черлиг-оолду. А черле шаандан тура аргыжып, эдержип чораан бис. Бажыңга хондургаш-даа чугаалап баар кижи-ле болгай. Мен ол Оренбургка өөренип турганымны чугаалап берген мен деп орган-дыр. Ооң соонда бо ол ном үнүп келгенде, бо Сосновкада школада директорлап турган ол төрели турган, ол башкы, кыргыс фамилиялыг. Анда база дем Сыргаашева деп алдай башкы бар. Орус дыл башкызы, ана тывалаары арыг. Ошоон ышкаш. Ийе, ийе. Ол дем ол алды-чеди өөреникчизин эдертип алгаш, ол номнарны ап алгаш, Оренбургка база четкен улус-тур. Орус дыл кырынга 2004 чылда үнүп кээрге, 2005 чылда чораан боор. Өөреникчилер-биле кады барган. Мен ам база-ла ам дораан тарай берген 1000 экземпляр орус дылга. Ам база беш экземпляр тып алгаш, берип каан мен, аңаа барган. Кончуг шын-дыр. Ол Солаан Базыр-оол биске өөренип турда, маа бир ол орус композитор биске дооскан турган, ол кижини болза база дуу ол Украинада бир суурда дем ол бичии музей кылып алган деп турганнар-дыр. Ам ынчаарга ынчан ам бо мында Каа-Хемниң культура бажыңының ады-биле адаар деп турган чүве. Ооң бичии-ле соонда каржы берген чоор бе харын оон-даа. А мындыг чугаа база чоруп тур дээрге харын ынчаарга бис-даа болза маңаа өөренип турган дугайында база материал чорудуп бээр бис деп. Ам ол ындыг Мохов деп Шагаан-Арыг када школага баштай өөреникчизи турган, сөөлүнде база ажылдап турган хакас. Ол улустар ам Солаан Базыр-оол дугайында черле материалдар чыгдынып тур ам. Бо чылын ам 90 чыл ою болур бе, күзүн сентябрь айда база эрттирер деп турар олар. Оон болу төрелдери улустар, Каа-Хемниң культура улустары эрттирер деп турар чорду. Шак бо ол бичии музей байдалдыг чүвезин анаа дем кудумчуда үндүрүп каан, бичии чүве азып каан турар чорду. Ында дем ол, ол кижиниң баяны бар. Ам дем ол боду хөөкүй дем ол Брайль бижии-биле ам сөөлүнде ам-даа бот башкылап келгештиң, маа ам дузалакчылар хөй болгаш, оон ол шоолуг номчувастаан, ам колдуунда ам музыканы анаа боду ойнап оргаштың өөредир-ле болгай. Ынчап барган кижини ам адыгы өөренип тургаштың, ооң соонда Курскиге музыка училищезе дооскан. Ийе, ийе. Курск хоорайга. Аңаа болза нотаны шуут-ла ол Брайль аргазы-биле бижип турган. Маңаа баштай келгештиң база маа эгезинде ол аялгаларын бижип турган. Ам бир ному бар. Ол номун-даа катап үндүрер деп турлар. Ам ол бо караа көрбес улустар дем ол говорящая книга деп орус дылда, тыва дылда мындыг электронный ном үндүрүп алган чорду. Мында меңээ бердилер. Ам-даа болуп тур деп ана берип турдулар. Ында кудай чүвелерин-даа, ам чогаалдарын-даа, ындыг программа бар чүве-дир. Эки-ле-дир. Ам ийи бир үжүктен номчуп берейн бе? Чаа. Шай. Шаайыңар коньяк шай деп. дозу-даа шаай бол чемин кончуг өйүнде согар. Мээң бо чогаал шүлүктерим ам үнелеп турары колдуунда бир маадыры, херек кырында маадырлыг аа. Чечен-оолдуң ол турган тос дугаар школага авазы ажыдакчылап турган. Чайгы дыштанылгазында база ол авазының чанынга ажылдаар-даа турган, шеригже чорудупкан. Чечняга дайын болу бээрге, орта чок болган. Ол «Маанай» деп бичии поэма турар. Маанай чок болган кижиниң соңгу чоруунуң мөргүлү. «Реквием» деп Моцарттың хөгжүмге хажыыдал чогаалы бар. Маанай барык-ла реквием хевирлиг. Эң тайылбырлааным ол-дур чоп, Маанай. Чечен дайынынга кем чок черге амы-тынындан чарылган Чечен-оол Шувакбиттиң чырык тураскаалынга. Кожа мажыы хоочунга дей берди, хоржок-тур мен, чеже шыдаар, чеченнерниң хараалынга Чечен-оолду кым чүге каап берген? Ынакшылды арыг-шынчы ырлап чораан күжүр бодум, бөдүүн ие арнынче ам бөгүн көрүп шыдавас мен. Хоолгада хөрек чоруу, кожам хөөкүй баарымда, демир хааржа карак чажы боостаамга харлыккаштың боой тыдар, хоржок-тур мен. Куйга башка шиилээн дег кударанчыг аар хөгжүм чарлыышкынче чалай берди. «Оглум-ноо, оглум-ноо» дээш, ол хөөкүй мөөреп үндү. Кем чок черге тынын берген кээргенчиг күжүрүмнү, дуңмаларым. Азыражып дужунда-ла аштанчылап, чүнү-даа бол кылып чораай, чүдек кежээ оглум чүве, чүгле дириг чораан болза. Военкомнуң үнү сүрлеп, бодалымны шала ынчыр дыңналза-даа, бо хөөкүй база солдат болгай-ла дээш, бодумну-ла туттунуп каап, борбак бажым шаштыңгы дег боданган мен. Төрээн черге шөлүттүрүп, төөгүнүң багын көрген чечен кижи Кавказ чечээн кадайынга ханы-биле кады сунар. Шүү кончуг нүүр чок чүдек ужар Россия албатызы болганымга шыдавас-тыр. Күш-биле чагырар деп хулиганзыг чазак баштаан, нефтьиге өрттенги дег Ельцинниң хайы-дыр бо. Хоранныг чоор, күжүр дуңмай, холга бодуң эки ап көр. Ие болган арыг нүүрден ийлеве че, өршээп-ле көр. Ачызында дөрт оглуң төөгүнү ам-даа көөр сен. Шериг даанга үдеп чоруур. Чергелешкен кезек солдат черге чедип кээри-биле арнын көрбейн, хөөп каар бе, а-халак оглуну деп, ава ынчан алгырыпкан. Чевег аскын ажыдарга, оолдуң арны мүн-не бүдүн, огузи башты өткен, ону дуглай хырбалап каан чечен оглу ол-ла хевээр шериг хепти удаан ышкаш, ынчан база эш-өөрү ыы-сыызын тыгы берген. Митинги, реквием үнүп кээрге, бо дагжаан шериг кижи үдээшкини черге соокта ынчаар эткен. Көвей чоннуң хажыызында хөөкүй ырыглап турган ава ону эскерип кааш, ам-на харын туттунуп-даа, чаяшкыжым, бии келем, чажың чыттап каайн деп, каайн кай, манап чор деп сөглээн болгай. Багай оглум душтуу бо-дур, ашаан кый дээш, маая бүдүү айыткап каан чажыды бо. Хөгжүм маанай дыка аар-дыр, Көвей сөстүң херээ чүү деп, куду-сузу иезинге эки хүнде эглип келзин, курай, курай. 25, 28, 1996 чылда. Чечен-даа ийин ол. Ол иртип турда ол төрелдерим аңаа чедип кээрге, Хан-Халааның чаңгызы. Бо шүлүктү Стамбулга номчудум. Кипрге номчудум. Оон болгар, өске дылдарда тарай берген. Чаңгыс шүлүк кижиниң адын тарадып чоруй баар. Дагда чаңгыс ышкаш. Азы бир эзим иштинде чаңгыс дытты ужуруптар, ооң чаңгызы дээрге бүгү эзимде тарай бээр ышкаш. Хан-Халааның чаңгызы. Чечен кижи сеткилинде төрээн шериг ылабышаан, шериг кижиниң үүрүнде төгүлген хан ээрен болду. Бомбалар даажы-биле бо черде час келди. Хан-Халаада хек-таман ханны өттүр часты болур. Пушкинниң чогаалдары буктугларга удур чүве, пушкалар даажынга музалар чаңгы болду. Хоорайны хуюктап каан холдарны ам арыг дээр бе? Хосталганы боой туткан хоойлуну шынныг дээр бе? Шак-кулактан кырлып турар орус улус төлдери хөй. Чаа дайын эки-дир деп, ону кым-даа ынча дивес. Чашкаадайлар эртпес болза, чашкаадайлар куш-тур, частың кужу. Чазын меңээ муңгаранчыг. Чааргактар үүрүнге удурланган үнүм бо-дур. Шүлүкчүнүң чүрээ балыг, Хан-Халааның чаңгызы-дыр. Чүс-чүс кижи тыны дээштиң кар кыжының килеңи-дир. Чер шимчээшкини. Шүлүглел Шойгу тураскаал. Ол узун берге. Ам кыска чаа, кыска шүлүктен орус болгаш тыва дылга. Шыдыраа Дыйраана. Оон ыңай ол чамдык чүвелерге харын аялганы чогаадып аар кижи мен де. Силерде ам ырлаар улустар хөй-ле болгай, ам ырлап тарадыр болзум ай. Ол ам амыраар ийик, кырган-ачаңар, ийе. Чодураа Дуйраана. Эзирбей. Ол шагда ам бараан садарывыс-ла соокта-даа даштын турар. Ол тема-дыр, ийе. Шораан сыннар бажын тевер эзир, соок кыжын изиг чайын дээр эвес, хову черге хонук савас чаңын хоойлу дег боду сагып чоруур. Шораан сыннар бажын тевер эзир, соок кыжын изиг чайын дээр эвес, хову черге хонук савас чаңын хоойлу дег боду сагып чоруур. Эзир, эзир, эзирбей дивежим, ээп келир ээм келген чүве. Кадыр сыннар ундувас бөгүн, харап алган сени манап тур мен, эзир. Тедик черге төрүттүнген болгаш, мээң эжим база ындыг чаңныг. Хоорайга өөрени берген-даа бол, хостуг төрээн суурунче чанар. Эзир, эзир, эзирбей дивежим, ээп келир ээм келген чүве. Кадыр сыннар ундувас бөгүн, харап алган сени манап тур мен. Өөренген чаңын кижи канчаар, өртеп-баглап алыр эвес хоржок, ырак черге дүне-хүн чок чоруур ындыг кызыл кээргенчиг эжим. Бараан-сараан эмиглежип садар багай эжим манай берген, көрем. Кадыр сыннар ундува бөгүн, харап алган сени манап тур-ла мен, эзир. Чодураа Дуйраана. Чаптавастың арга-ла чок, чазын келир дуруяаны. Чаңгыс катап сунар дээрге, частып келген Чодурааны. Чодураажык, Дуюраага, чогум-на чүге келбейн бардың? Ортулуктуң баарында доңгалчыңнаан Дуюрааны, оглу-кызын азыраар дээш, токпак байлаң сүрүп-ле чор. Чодураажык, Дуюрааны, чогум-на кончуг чаптанчыг чоор. Шолдуранма кара сугда шолбан сылдыс ойнай берди. Чоктап бадып манаарга-даа, Чодурааның келбези ол бе? Чоор дээш чоруптарга, Чодурааны, Дуюрааны. Кыыргыштың аразында төрүп алган Дуюрааны, кылын уйгу аразында дүшке кирер Чодурааны, чоор дээр арга-ла чок, чоон баштыг Чодурааны. База аялга, ам бо хүн үнүм чок. Кала чараштыр. Адыр. «Алдын эзеңги». Мону СССР үезинде бо үжүрүү кежиннери Козлова, Пюрбе, Генденбиль, хөй-ле улустар олуруп турда, бир дугаар бо аялганы кээп, ана бо бадыраа сугларга эки демги ол сомнадып бижип аар аялгазын бодум көөр ышкаш, бодум чугаалап аар ийик мен. «Алдын эзеңги». Ол болза ам демги ана өске хөглүг омак аялга. Ой-Хөлде чартык ай, алдын эзеңги, көрбээн чивем дег айтып турбадан. Ооң орнунга карак баш чыкпаш, халдып оралы. Чүге, чүге, ой, чүген эттимче. Ой, мөңгүн чүгенни чайып турбадан, бөгүн борамным муңгаш сөгледан. Ооң орнунга чергеле чикпеш, чели баралы. Чүге, чүге, ой, чүген эттимче. Эх, назы тургузу арыг даңгыраң, чүгле көрүжүң чүрээм күзей-дир. Ой, уруг эй, самыранып-даа, шынын сөгле-даа. Чүге, чүге, ой, чүген эттимче. Ону аныяктар кончуг чүген суглуун, эзер чүгени шыңгыратпышаан, демги ол таптыг күүседип, бир болза дөмей-ле демги ол бо Каң-оолдуң, демги ол мээң ол кажа берген кадайының дугайында шүлүүн дөрт уткалыг, дөрт аңгы хевирлиг кылдыр күүседир сөс. Ынчалдыр күүседип болур дейн. Ийе, ындыг. Дыка-ла баштак аянныг, дыка-ла ындыг ойзу сөглээн чараш. Ам ёзулуг сонеттер база. Тыва. Ам шаандагы демги ол тыва аяннарны бижиир. Ай-шыраанга не сыптап берип, авамга дуза када берген үемде, эмиглериң меңээ көөргеттинген дег, эктиң тудуп, хөңнү базар апарган сен. Эзерге шын олуруп, сыным дергилеп, эр мөзүмнү база-ла бүдүү көргүстүм. Элээди үемден ынчаар чарылгаш, эзирниң соонче ужуп кудаг турдум. Авамны каггаш, дүне чылгы соонче аалдан үнүп чоруксаам-на келир, кыстарның чалымы чүрээмни шонар, кырымга дүн олчаан дүшпес апарган. Ай-шыраанга тенип, улуг худаан, ак дилги дег олчаан куюмнап өлдүм. 1099 чылда. А бо «Хөөмей» фестивалының чамдыкта мону бир катап чаңгыс чугааладым, ам бо сонетти чаа. Черге четпейн эстип калды, чок, ол эвес, адыр-адыр. Ол өске номда болган. А мында баштай орузундан номчуп аар бе? Орус акценти багай чыгыы-дыр бе? Мен тос харлыымда өөренген кижи. Прими подарок эту пиалу, любимая, не будь ко мне сурова. Я гость на вашем свадебном пиру, и о любви не пророню ни слова. Я буду петь на свадьбе хөөмей, Чтоб не узнал никто, как я тоскую, а ты кумыса для гостей налей, ту пиалу небесно-голубую. В ней есть особый смысл для нас двоих. Когда-нибудь, я верю, день настанет, она коснётся нежных губ твоих, и образ мой пред тобою предстанет. Храни её, в кочевьях не разбей, та пиала полна любви моей. Мооң тывазын ынчап албаан деп мен адыр-адыр мында боор. Чаа. Чок, ол эвес, адыр мында ханы. А оон орус-дүгүн, тывазын номчуп бээр мен. Адыр оон ол чүвени. А, бо-дур. Сылдыс ышкан көккүр хөл дег өңгүр шаажаң кудаңарга белек кылдыр сунуп турдум. Сырыналган хөөмейим салып тургаш, кударалым көргүспейн самнап турдум. Муң-даа катап сүттүг шайны аңаа ишкеш, шаажаңның ээзин каяа сактыр деп сен, муңгаралдың карак чажын сен дээш төккеш, чадаарда ону демдек кылдыр берип көрдүм. Сагыш-хинчээ чалгып кудааш, илдээр четкен, шаажаң ажыр чашты төккеш, шииге бээн. Көккүр сава арыг дээр дег хөңнүм демдээ, көште-дүште бузуп кагбайн эдилеңер. Байырлалда тыва шиме доңун сөңнеп, баштак хөңнүң үнер дөзү болуп чорзун. А-дыр, бо сонеттиң баштай тывазын, оон соонда орузун бе? Чайыр чырыын саарып ойнаан алдын доос, чинчи сылдыс дискен дээрже чашты берди. Сая херел бырлаңнаткан төгерик ай чиңгир хөлче хара балган үнүп келди. Болчаг шагын манап шыдаан чалыы кыс дег, боозаан ай ээн хөлде шылагзынды, боодал сагыш ону чаптап, хыпкан-даа боор. Боодал сонет көлзээшкиним сомнап ор мен. Херел чырын саарып ойнаан алдын доос, хербис баштап көккүр дээрде үнүп ор. Дүннү оттур эжинген ай чеже боор, түдүскээктиг делгемнерже чаныпты. Аайлашпаан ийи чалыы ынакшылы ай биле хүн дег база каржып-ла чор. За гору скрылся лотос, ива след, взошла луна, красавица ночная, торжественный, нежный млечный свет во тьме ночных озёр приливая. Девической стыдливости полна, она была спокойна и прекрасна. Неслышная озёрная волна ласкала тело лунное бесстрастно. Как будто бы желая встречи вновь, подкрадывался лотос осторожно. Была неразделённа их любовь, и встретить им было невозможно. Вот так и мы глядим друг другу вслед, друг с другом встречи ждём, а встречи нет. Ол-ла мындыг байдалдыг. Ону бо Пушкин аттыг библиотеканың бо Национальный краеведческий отделинде бар. Бодумда чүгле чаңгыс-чаңгыс экземплялар дээдим башка. Дыка-ла солун ужуражылганы эрттирдивис. Ол-дур, оолдарым, чаа. Чаа, ам болза ажырбас боор. Ийе, болза ажырбас боор, четтирдивис улуу-биле, Черлиг-оол Чашкынмаевич, биске мындыг солун, мындыг чогаалдарыңарны сөңнеп, номчуп берип, ону тайылбырлап берип, дыка-ла солун ужуражылганы эрттирдивис. Улуу-биле четтирдивис.